Lungdam a ngei le mate. Hi na siapa mah am nuam i hih manin ah eite laizangah nang sem ding Kha Siangtho le siapa hun pian i muakna in i vekpi in khut beng khawm ziahziah ni ei guai. Khut beng a tawh muak khawm ziahziah ni. Hello, hello. Hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tu minthanna masa ta hen. Hih la hun ngah theih nading, hun gen theih nading a vaihawmsak hun hong pia siapate a kipan pawlpi mite tawh lungdam ko masa ing. Hun pha i ngah man nakpi tak lungdam ing. Kei zong thei zong tam khol kei nu cin ka min za bel om om vak in ah tawm kim ei siat pak ngei seisei. Nu Cingte pawlpawl nung thei siat. Nu Niang in ah amau inn khawng a kitual bawlbawl hi in ah. Kei pen ka min Vung Kap in ah Tuilang khua. 75 kumin piangthak in, tua pan a kipan, ka pianthak ni a kipan tuni dong Topan hih lungdamna thu hong gensak in, hong khawlsak nai lo hi. Halleluiah. 75 piangthak in ah, 76 tak ciang Topa sapna tawh hun bit in na kipia in, tu ciangciang hun bit ka sep zawh kum 36 pha ta in. Lungdamna thu ka gen zawh kum 47 pha pan hi. Tua Pasian thupha hong pian tu ding hong kalsuanpih in, tun zong lungdamna thu mah kong puak hi. Halleluiah. Thu dang mahmah hong gen man lo ding ka hi ve. Nong dot, thu dang nong dot hong gen man lo ding. Pasian thupha hong pian hih lungdamna, gupna thugenna, tentan piakna, kembawlna cih lamah Topa in hong zang in ah, tu ciangciang Pasian in thupha hong pia, kembawlna bang 180 vei bang kem a kibawl khin ta in ah, hih tungtawnin Topa in gupngah mi tampi kibehlap sa hi. Tu tung zong gupngah mi kibehlap ding hi. Halleluiah. Pasian kammal ka gen kawmkawm limtakin na ngai lecin na nuntakna hong kilamdang ziau ding hi. Hih Pasian kammal tungtawn Topa na sem ding a, ei lakah na sem ding khasiat a baihsa om hi. Na lung eite lakah Topa om hi. Mite lungsim ngaihsutna khenkhen ta na ngakin zei khasiat a om ahih manin tuni-in kong puak lungdamna thu mah ngen ding. Thu nam nih kong gen ding a, mawhna a siahuaina le Jesu sisan nasepna ngen ding. Hoihtak na ngai lecin u cing nuam mahmah ing ei. Tu sung tu tungah kong pai theihna pen Doctor Sia Nang Lian Khual te nupa hong sap in ah, tua zong a kivai kha a kisamsam zong se lo. Kawlpi ah Mangnui uten ka hawh leh a unau bang kiho in ah, ei, Sia Kap om ei hong ci. Mi khat nih khawng ka kiho leh, hong pai ve Sia Kap hong ci in ah, hong sam ve vua kei a mansa in om ka cih ziau leh, tua zah kal thum tak ciang hong kisam lian. Paisuk pah, paisuk dildel pah in ah, bangmah vai thupi a om lo, a haksa om lo. Passport le innkuan sazian, matpongten le banlaibu khak in ah Zangkong ah Joseph Mang in hong sepsak in ah, Tanzung lut cihte la om se lo, zum kah cihte la om se lo, pai vilvel hong tung kai ve uh a. Halleluiah. Topa nasep dan. Tua in ah Mai kha ni 5 ni pan 11 ni dong amau kha kembawl ding. Tua kawmkal a no a hamphat lawh na ve uh a. Zan in ah Sia NP te kiangah sun thum, zan li le sun khat tentan pian ah piangthak kibehlap hi. Tua ahih man no hong sap zong hi lo, siapa tawh kiho in ah Sia Lian Bai cin a koi tam maw, a mel a thei lo. Mittak nga kimu thei nuam mahmah ka hi ve. Tua ahih manin ah tutung kong puak lungdamna thu in hoihtak na ngaihsak lai cin uh ci, zing ciang hun ngah lai mata sia. Zan nih bekbek ahih manin ah hun i cih pen Pasian in a hau, a zawng, a pil, a hai, ni khatin nai 24 ta hong pia hi. A pilte a hauta nai tam pia deuh ci om tuan lo. A zawngta nai a hun tawm pia deuh ci om tuan lo inah, nai 20 nai 4 hun mi kim i ngah i man. Tua nai 20 le nai 4 hun sungah bang sem na hiam? Bang ngah man na hiam? Cih pen ei a dih hoihtak a i ngaihsut thupi sa ing. Topa mimal ciat thupha pia kim ciat ta hen. Kha le lungdam ei, i nai pen nai 9. Nai 2 sung i khan zo dia. Ko zan sia NP-te kiangah zingsang 11 a kipan nitak nai 5 le lang dong hi. Tawl la kitawl inah nop la nuam. Kha le tuzan thu nih hong ngen ding inah, salmun lo inah hih lai-ah hoihtak na ngaih la cin, na teih theih ding na ngaih at ding. Na ciamteh tangtang un la, hih lai-ah khua khat ci lungsiat tepteh bel mang kik pahpah hi. Tua inah phone khawngah zong hoihtak na ciamteh ziauziau lo bu cing. Kha le tu nitak inah i lungngaih khawm ding inah, mawhna a lauhuaina le Jesu sisan in nasepna tegel hong ngen nuam ing. Hih lai kong tun ni zan inah ka mawng bang ka tak buang inah, hih khua sunga pawlpi om a thupina khat phawk kha kai ve. Pawlpi pen 57 hia, hih khua sungah ei Zomi bekbek maw? Thupi pen. Siameu cicinah Tedim mite ngitha khat om peuh leh pawlpi phut ngam hi ci ahi ve. Man sa bilbel kai ve. Hih ngam ziau. Mi khat ci kha sumsan na di khawng peuh hi lo inah, hih pawlpi kiphutna pen Topan Zomi tang itna hi. Bang hang hiam cih leh hih khuapi sungah a mangthang ding Zomite Topan phal lo ahih manin, Zomite kaihkhopna Topan pawlpi hong phutsak hi cih pen a thakin Topan hilh hi. Halleluiah. Hih pawlpi om kei kimangthang mahmah ding ahi ve. Pawlpi sawm, sawm le sang inah pawlpi nen ei mi teng a i theih zah na kaikhawm in, i omna munah Zomite in Pasian bia uh hi. Halleluiah. Pasian phat uh hi. Mi biak Pasian, mite biakna pen lasak om mel lo hi. Ei Zomite maw, i khawng sasa le o lai lo deite khawng. Nong thei ia lam. A pate ta ko keu a bawlbawl i ve. Tua i tan Zo hih pawlpi om dan pen khualam khawng om leu cin sia zong ngah lo ding khawng sia peuh na ngah ngawpngawp nai ve ua. Thupi sa kai ve. Ka takpi ai ve. Thunget zong a ngah lo pipi khawngah sia khawng na om mawkmawk ai ve. Tua ahih man Topan a haite zang thei, a pilte zang thei hi. Mipilte zong na Topan mihaite teel hi. I hihna peuhpeuh ah citaka to, thuman taka na i sep le Topan deih hi. Zomite Topan muang hi. Siate om cing Topan muang mahmah hi. Hong muang kei le koih lo ding hi. Tua ahih man ka lungdam phadeuh. Lai Siangtho sung Luka lian 15na sungah a mang thum om hi. Tapa taimang tawh, summang tawh, tumang tawh om hi. Kong tun nizanin hihte ka lungsim suak zanzan hi. Mang cih tak cianginah tumang pen gamlaka mang hinah a manlam thei napi-in inn a ciah kik thei lo. Hamham ahih manin a tu nei pan zongin a hamna za-in honkhia-in a liangah puan ciahpih hi. Summang pen inn sungah mang ahih manin a sum in a manlam thei lo hi. A neipa in, a neinun citakin zong, meivakin zonga a mu kik hi. Tapa taimang pen khuapi sungah mang hi-in noptatna sungah mang hi. Zomite tua bang i manna paninah, gamlaka i manna panin, mi inn sungah i manna panin, nopsakna i manna panin Zomite Topan hong kaikhawm hi. Halleluiah! Zomite i Pasian Topa minthanna om ta hen. Tua Pasian it keimah ka hi ci o. Kei hong zongzong hi ci o. Halleluiah. Tu bangin kei a mang hing na cih leh hong zong pan hong honkhia pah ding hi. Sum mang pen a man lam thei lo hi. I theih a theih lo hangin a man ding a man that deih lo ahih man cihtakin min mun phiatin meivakin zong hi ci. Zomite na om omna munah Kha Siangtho hong zong kawikawi hi. Na phawk lo van Kha Siangtho hong zongzong hi. Na don loh khang Topan hong leizon hi. Halleluiah. I om omna Topan hong zong hi maw? Mukkikin lungdam hi ci. Tapa taimang pen sum tampi tawh tai hi. Ei bel sum tampi tawh tai lo hiang, sum tampi a ngah nuamte hiang. A sum tawh tai cin noptat lua, ei bel sum i muh ciang noptat lua. Tua ahih manin zu ne phehkapin numei paktat tawh kikhawl ahih man a sum bei pai hi. Numei paktat thei hiang mate guai. Ei lak om buang lo dih ve. Numei paktat cih tak ciang maw, a sum buk van tawh vakvakte. Na thei uh hia? Omna peuh a sai hi pahpah nong hai ve. Tuate tawh khawl a zu ne phekap peuhmah pen Topa tawh kigamla mahmah ahih man Topan hong zongzong hi. Kisik kikin vok kuang ngei pan a pa kiang ciahin a pa lungdam a pawi bawlsakin Lai Siangtho tapa taimangpa tai kik hi ci om nang lo hi. A pa tawh nungta khawm hi. Tunin i pa tawh a nungta khawm Topan zong hi. Halleluiah. Tu bangin kei a mang hi ei ta ci le Topa na honkhia pah ding hi. Kha le lungdam mahmah na maitang kha muh ciang suakta pai ngei. Siapa hong dawn tak ciang suakta lian kai ve. Sia cih ciang tua bang dan ei ve. Mi pawlkhat ho zawh lo lom thei maw? Kinohsia zong en mel lo bawng a lum. Sia hih bang na neih i neih kha hampha hiang. Hampha mah ung ci o. Halleluiah. Lungdam mahmah hi. Ya. Ka David Mung zong mah a neu lai-a piangthak pawl hi na. Ka kem bawl lai-a piangthak ahi ve. Hih tan khawng a pha piangthak hi zen ahi ve. Pawlkhat a pianthak tukin Topa lampi zui pan hih ciang tung ta hi. Pawlkhat cu mun sa mun khawng vak mangin bei kik pah uh hi. Tua hi na tuni Pasian thupha hong pia in a nuam mahmah ing aw, hih lai leitung pian zawh ka sikna, ka tei sikna hi. Lungdam mahmah. Hun hong pia kei leu cin kong puak lungdamna thu ngen thei lo ding. Hun nong pia nakpi tak ka lungdam hi. Sia Lian Bawi in ho in ah, nang kua Sia Lian Bawi amah la thei lo. Ko nung in ah Zangkong ah ka puaisa pau tawh kituah. Niangtui sai tua lai dah, a saibawt tua hi va, tua lai kituah nai kon kituah ni ci-in amah mawh tawh hong pai. Ko la amah mu nai lo, amah la ko mu nai lo. Kimu nai lo nih a kituah dih mawk ahi ve. Ka kiton, nang maw, puaisa pa Joseph Mang maw he, no sia teng e la ci no maw ci tawmtawm in ah. Ka kithuah, ka kiteih taktak nak nop hi ven. Jesu tawh kituak peuh le nak nop hi ven. Halleluiah. Khat le guai tuni a mang zong om khat lai in um, ei lakah khat ka lungsim ah khat hong suak ven. Gupngah a kisa hon khat om hi ve ei lakah. Lawp mahmah, lungdam mahmah in gupna ngah. Nungdot kisa na thanem kik in bang ka ci tam maw ci a lungka hon khat om hi ei lakah. Topan tuate nih vei hong lawnna ngah dih hi. Nih vei lawn kisam tam mahmah ci ei ve lakah maw. Tuni a kammal hoihtak na ngai lecin Kha Siangtho sem ding a, dalau teng bei in ah na lungsim kilamdang ding hi. Halleluiah. Zantak a mun khat an hong kivak in ah, an nek khit tak ciang a, ka khia nungak nih le tangval thum khawng. Nang bang hang a, khatvei ve val tung tun sawm a, khatvei hell tung sawm. A kilehleh nai ve ka hong kap ahi ve. Hong kap suk in ah, kam nih khawng pau in hong lungmuang pah ziau le lai ve. Kha Siangtho na a sem tak ciang maw haksa sa lo. Nang na kiphalna na kiangah na lungtang ngakin Topa om ahi ve. Halleluiah. Kha le tuni kineh luai lam phul kha vak am te. Kha le guai, hih gupna i et tak ciang mawhna pan i pat loh phamawh. Mawhna cih bang hiam? Mawhna i tel loh manin i bawl ding zong kikihta lo hi. Mawhna a siahuaina le a lauhuai tel lecin bawl ngam nawn lo ding hi teh. Mawhna pen siahuai mahmah, lauhuai mahmah i man a tua mawhna pen khatvei zong et masa nuam ing. 2019 kum, 17 kum in ah ka mopi in naubu cancer tawh hong nusia hi. May kha ni 3 ni in ah ka mopi in naubu cancer tawh hong nusia hi. Hong nusiat phet in ah ka lungtangah Topa, ka lungsimah Topa kammal, Topa hopihna tu ka za a. Cancer natna sangin mawhna lauhuai zaw hi hong ci hi. Bang a cih dan hiam Topa ci-in ka ngaihsut leh na man mahmah hi. Ka mopi pen naubu cancer in ah sisak hi. Mandalay zato ah kum khat le kha thum val om a dam zo lo hi. Hong sih liang nusiat lian tak ciang ah, aw, cancer natna in sisak. A pumpi a si hangin ka monu si lo hi. Vanah Pa Za dong ngak hi, amah piangthak hi. Aw, cancer natna in a pumpi bek sisak thei a, mawhna in a kha le a pumpi sisak hi cih Topa in a thakin hong hilh in ah, mawhna a lauhuai zia le a siahuai zia Topa in hilh hi. Mawhna bangzah tawh lauhuai cih ri tang ngaihsut ding. Khai le huai tua mawhna bang hiam cih pen khai khat hong kidong pah na kei pen sermon hi lo vai man kidong zel ding, kidong zel ding matang huai. Huai tu laitakin ah mawhna i nei hia? Hih lam pawh nei hia? Kong dot takpi ahi ve. Mawhna i nei hia? Bang mawhna? Thei lo. Mawhna ka kingeina seh maw? Ka zin tunna Sia Khualte in ah, Sia Khual, hih lai-a na kah leh cial bangzah pha kha ci leh, tawntawn ve kingeina seh ve thei keng ci. Na khat ve kingeina seh leng thei meh lo hi ve. I tel hia? Kha, tua leh pianpih mawhna maw, bang mawhna? Pianpih mawhna nei teng khut lam vo Topa mai-ah. Hangsan takin, hangsan takin ah. A sangin, sangin ken mu lo. No teng nei lo. Nei maw, nei lo. La, lam lo. A lam lo te maw, a nei lo te i tuan lo. A lungkak te ai ve. Tua na lup, na up lap zong pawlkhat up maw lap om lai e mate. Hih mawhna na ngai vo. AIDS natna sang, pul natna sangin cancer natna sang lauhuai, mawhna lauhuai zaw hi. Pul natna, Covid vai na lau uh hia? Lau maw, lau lo? Bang hanga lau? Hi? Sih di lau maw? Lau maw, lau lo? La sa zel in ah, ngakla veng tua khuapi ka tun hun ding, To Jesu a khut pawn ka len ni. Ngakla veng ci-in ah sih di lau mahmah zel. I lasak lei ngaihsut kibang het lo ai ve. Kha le guai, Roma a lian ci ni ei leh. Roma a lian 5 neu 12. I kizui mai dia. Kizui mai dia guai. Kei hong ciakciak mai kha di ka hi mah guai, lamdang sak khon aw. A siat om le ziatte hong zun di tampi tak mai mate. Siapa tuai zaw, kei tuai zaw a cia hong zun di sia ne i man nakpi tak ka lungdam hi. Hong zui bo le. Pawlkhat bang hong mucil na cia ba lamdang sa phial di. Sia Kap cih tak cia a tangval pian khawng ve sa di. Hong i pai taktak ciang a lukolh khawng nai mawk ve ci. Ka leng zui bo le, Roma lian 5 neu 12. Mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh ahih manin tua bangzia in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Mi khat mawhna leitung mawhna hong om a, tua mawhna hang sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh ahih manin mi khempeuh tung sihna hong tung hi ci. Hih lai mi khat a cih tak ciang Adam ngen a ve maw? Adam mawhna leitungah mawhna hong tung. Tua mawhna leitung, Adam mawhna leitung mawhna hong tung a, tua mawhna mi khempeuh mawh hi ci. Nang na pa dia? I pa hia? Ei tangval pua i pa hia? Tangval pua ci ve sian sian. Pa maw pa lo? Tua le mi mawh lakah pa maw pa lo? Tua mawhna bang piang ci? Sihna cih bang? Sihna cih mawhna cih leuleu. Tua hi ve, khoi nguai hei ta ngai vo. Up ding i cih khat pen a Lai Siangtho om sa hi a, na up ding khat na theih masak kul ahi. Thei siset lecin, na up ding khat thei inla, na theih thu khat um pan o. Up ding pen Lai Siangtho ah na om ahi ve. Tua hi khai ngai, na ngai le bu le, mi khat mawhna hangin leitung mawhna om ci ta. Adam mawhna hangin leitungah mawhna om hi ci. Tua Adam mawhna leitung mawhna om a, tua mawhna hang sihna piang hi. Tua ahih man mi khempeuh mawh hi. Mi khempeuh mawh ahih man tua mawhna hang mi khempeuh si ding ci maw? Tua le hih sihna cih pen bang hi ding? Kha sihna zong pa, pumpi sihna zong, singgah ne ken a cih ni a kipan sihna pen tu dong pumpi sihna kidok nai lo hi na, nisim mi si den. Tua kidok kik nai lo. Hih lai na nek ni na si ding ci. Na nek ni na si ding. Adam mawhna. Adam a sia ngen ngen mi khat hi ci, Adam a ngen a ve maw? Tua le Adam mawhna mi khempeuh ci. Nang pen, kei pen Adam mawhna si ding ci. Tua pen bang hang a si ding? Mawhna hangin ci vo. Roma a lian 6 a neu 23. Hong zui vo le. Bang hangin a ci uh leh, mawhna thaman in sihna ahi hi. Ezekiel ci vo le, a lian 18, a neu 4. Pate ahi zongin, tate ahi zongin, keima ahi hi. Amau mi kha si ding hi. Bang he, bang ci ta? Amau mi kha si ding hi ci. Ezekiel a lian 18, a neu 20, a si dingte pen a mawh neite hi. Sihna cih koi lai? Hell ahi ve leh. Mawh manin si ding ci mate. Hih mawhna pen Roma a lian 5 a neu 20 na simna sungah mi khat mawhna hang leitung mawhna hong tung a, Tua mawhna hang sihna hong piang hi. Tua bang ciang mi khempeuh mawh ahih man mi khempeuh si ding hi. A mawh mi kha si ding hi ci. A mawh mi tua a site, a site a mawh neite mawhna kha, hih lai-ah kha si ci. Eden huan sungah singgah na nek leh, na singgah nek ni-in, na nek ni-in na si ding hi. Na nek ni-in na si ding hi. Adam kiangah hih a laizang singgah pen na nek ni-in na si ding hi. Pasian thu pia hi. Na nek ni-in na si ding hi. Singgah, huan sung singgah na ut bangbang a dangte na thei a, ahi zong a laizang sia le pha theihna na ne kei ding hi. Na nek leh na nek ni-in na si ding hi. Tua leh Adam ne maw ne lo? Ne maw ne lo? Na theihsa vive uh hi. Satan hong pai-in khem hi ci. Eva kiangah, na Pasian huan sung singgah ne lo nong ci a hiam? Pasian cih bangin dawng hi. Ne ken hong ci, ne lecin si ding hong ci hi. Khem cih tak ciangin hih lai-a khem, hua zong kikhem cih pen nungakte khong, no, nang tangval hi lai. Papi, nang papi. Tangval maw? Zawl na hel ngei a? Bangci hel nang zawl khong? Zawl hel in molh tum na tawi a? I tawi a? I zawl hel laitak i mutmut no teng i papi mate. Nang tangval a? Tangval. Valai. Valai. Zawl i hel laitak ciangin ah kamkhum theithei kizang mate. Siapa, sia teng mah ci leng nuam ta deuh ve. Zawl hel laitak bangci? Kamkhum nono mate. No lawm ta mate. Nupa maw? Kituak taktak. Bangci hel a ngah na hia? I te khawng maw, pau khol lo, pau vang lak le maw. Bun mahmah thei ai ve. Tangval khat in ah nungak zawl hel in ah, nang tawh kiteng leng nang semsak lo ding. An zong ne lo pah ding. Khatpa leuleu in ah, nang tawh kiteng leng na nasep ding a thupi penpen sum sim hi ding hi. Tua zong sim ding tam khol lo ding hi, hi lai. Tua mah peuh a kikhemkhem ei mah mate. Inn khawngah a ngilo mahmah, naute khawng kiukiu napi in ah, nungakte kia khawng migi mahmah pawng ai ve. Tua pen maw, hih i khiang nungak khat i ngah kha le cihna hi lele mate. Mana siau numei pawl, no tua um. Um kei le ci le zi nei lo zel ding. Inn khawng thadah mahmah tangval pawlkhat, vaimim ngap nih zong tol zo lo napi in, nungakte kiang zan thapai tol zo vai ve. Tuate pawl pen maw a kineih ahi ve mate. Hihte gel ka ngah khak le. Hong kamsiam dak de ve maw. Tua pen khemna ahi ve mate. Khemna ahi ve leh. Khem cih tak ciangin ah, a hoih mahmah tak i bang, hong deihsak mahmah tak i bang. Hih lai Adam bang, Satan bang ci, singgah na nek ni-in, Pasian singgah na nek ni-in na si ding hi. Satan bang ci, na si kei ding a kibang hia? Pasian in na uai, Pasian in singgah ne kei in, ne lo ding. Ne leh bangci ding? Si ding. Satan in, ne in, Si lo ding a kibang hia? Bangci lai ding? Pasian bang ding. Hoih ding. Hi zen ai ve. Hoih ding, Pasian pil ding, Pasian bang ding. A khemna tua hi ve le hoih ding. A deihsak mahmah tawh kibang hang hi maw? Sihna ai ve le. Tua ahih man khem zo ahih man um ai ve maw? Ei zong numeite maw, a khem zawh teng. Pawlkhatte bel a ci a ngaih penpen hi le, a ngah penpen hi le lai. Si lo ding, nen si lo ding, Pasian bang ding, hoih ding pi, na mitvak ding, na mitvak ding a ci tak ciang mittawsa a bawl hi lo pi. Tua le hih Pasian cih le Satan cih kikalah Adam te nupa'n bang ngaihsun ding? Hih puansilh nai kei hi zong. Eva aw, na Pasian bang huan sung singgah ne ding ci a, ne lo ding. Ka Pasian un huan sung singgah na nek leh na si ding hi, hong ci. A pa mah bang behlap hiam cih leh, na lawng kei ding hi. Pasian lawng kei na ci hia leh? Kam khat hong behlap hi lai ta. Tu dong a numeite kam phuah a siamna hi lai pan a kipan hi. Hih mah hi lo numeite thu uang ngen zaw deuh mate. Uang ngen zaw deuh. Samuel masa lian 14na sungah numeite in a pi sun hi ci se. Uang ngen zaw deuh. Tam a gen zah sang tam zaw deuh. Numeite thugen no a langdawh zel ding kisam ai ve. Mani sa mahmah hi a nu ne. Kha le hua hih lai-ah khem cih tak ciang hoihna tawh khem mate. Pasian bang ding cih pen a pil nuam a hoih nuam ahi ve le. Pasian amah bang a bawlsa napi in Pasian bang ding tawh a khem tak ciang ah um teitei tai ve. Tua le hihte nupa in ah Pasian a mang ding maw, dawimangpa mang ding? Amau teel ding ahi ve leh. Huai teel ding, tun zong hoihtak ngai vo, Paunak a lian 4 ci vo leh. A neu 23. Na lungsim ngaihsutna in na nuntakna nak hi a, na neihsa manpha bel bang na kep ding hi. Tua mihoih cihte ama ngaihsut banga ngamta hi lel. Mihoih lo cihte ama ngaihsutna mah ngamta a hoih lo lel. Khentat vive tak kinungta hi ve siang e le. Tua na puansilh zong hih bek nei lo. Tampi nei leh la koi silh ding cin na khentat ai ve. No hi la hong pai masa, tung masa maw, khen ngaihsun masa? Tu i tak biakinn a pai ding na khentatna tawh kipai ai ve. Hong kibantang kai ci lo. Tua ahih man khentatna, zingsa tho baih ding maw, tho bak ding maw, ni khentat ai ve. No bang lam khentat zel. Tho baih ding ei thu, tho bak ding ei mau thu. Khentatna. Kha lei teng nupa'n tun Pasian a mang ding maw, Satan a mang zaw a khentat ding uh. Hong ngaihsun uh. Ngaihsut tak ciangin Eva in singgah loin a ne hi. A nek tak ciangin a pasal kim khat pian, loin a pasal kim khat a pia, Adam hong ne hi, hong ci. Tua ahih manin singgah a nek phetin Pasian tawh kibang lai maw, kibang nawn lo? Mawh na maw, mawh lo? A si pah hia leh? Tua leh a si bang ai tam? Koici, a kha koici si? Bang e? Tam veipi na zaksa uh ahi ve maw? Zaza vo. Pasian thu ken tun kum 40 le kum 7 ka ngen nai ta, cimtak nai lo. Ngen nuam semsem. Covid sung bang ka lungsim om thei lo. Covid in nawk le si le hell kuk tung pawlkhat cih bekbek ka lungtang om man. Kei zong kha nih sung Covid vai dan om. Ka dam ciang kuan khia pah ka hi ve. Nungkum bek tam mun tam ah pai bilbel zaw sawp ka hi ve. Hih si ding. Tua le hih lai si a cih tak ciang tua le hong dong ne. A nek manin mawh maw, a mawh manin ne? Eite tawh kibat lohpi. A nek manin mawh maw, a mawh manin ne? A nin man. Bang hang hiam cih leh a lungsim ah khentat masa. Nek dia khentat phocin tua ciang a pumpi tawh van lo hi. Tua ahih man Pasian in Samuel ci bo leh a lian 16, a neu 7. Mihingte in a puatham, a pualam, a kilangnate en a, Pasian lungsim en hi. Na lungsim mu dia sia. Pasian na lungsim mu dia. A huh suak pahpah ciang lamdang sa kei va huai. Pasian lungsim en, mihingte in bang en, a pualam en. I muhna singah a nek tak ciang a mawh dia i tuat hangin a lungsim ne khin zo. Tua lai-ah Pasian lungsim en, tua le guai na lungsim, tua le tak Topa in mu dia. Bang teng a om zen tam. Bang teng a om zen tam. Lungsim i kimuh loh mahmah hampha kisa hi. Na lungsim, a lungsim mu lecin mah a khiang tu ngam lo thei mai tak nei. I lungsim kimu leng maw nupa kitot hun om inteh. Hoih na ngaihsun vo. Tua na lungsim bang linlian hi lai-ah ci bek bang kilak leh. Na lungsim bang linlian, na lungsim khempeuh ziah hong kilak hen a en ding lecin na zi tawh na pasal tawh et ngam lo ding khawng om kha dia. Siapa. A om dia. Om dia. Bang maw ci sa ni sa. Maizang talem na zan lo vai ve. Bang hang hiam cih leh a lungsim mun dangah om. Tulai khangnote phone a ihmu sa leng phone na en in. Samta leng za lo maw? Nih vei thum khawng sa. Tua ci pong. Buai mahmah lo. A lungsim hi tung bek a om ahih man a dangte peuhmah lungsim om nawn lo. Nang bel i sam lo maw? Nang bel naupangte. Na paulap ding hoih bilbel ahi. Tua hi ta hi le deih ta ngaihsut ding. Mihingte lungsim, Pasian in lungsim en, mihingte a pualam en. Tua ahih manin nek ding khentat phetin va lo ve ding va ne ahih man a nek phetin mawh nei lo pa pen mawh nei lo mi mawh hong suak ziau. Leitungah a piang khempeuh lakah Adam tanu Kana ngamta hoih om lo ding hi. A mawhna bang ei ta sing ngah lo nek hi ziau mate. Ei bang teng ia, na khut in bang teng sawk a ia. Adam in sing ngah bek sawk. En bang teng sawk sawk hi ia ei pawl. Bang teng lawnglawng na ia. Na khe koi lam pai? Tua in hoih tak a lungngaih ding. Mawhna i pian hih lai pan hong kipan ai ve mate. Mawhna i cih pen hih lai pan kipan, sing ngah lo ven va ne in mi mawh hong suak a, a mawh kitak ciangin ah A mit hong vak takpi ahi ve. Khua na vak, na mit vak na ci vak takpi. A kha mit kihong khia manin ah, a lei ci le sa mit kihong, a kha mit kihong khia manin ah, tangnguak a om lam kiphong hong kiphawk uh ci seisai. Theiteh khuituan a sil uh ci nak nop deuh ven tua. Nak nel lo deuh ven theiteh teng dih ci. Nitaklam kitam, tusuk la kitam leuleu dih. Nisial a bawh khui den kul dih. Nguai na kipuahphat lo hang ni khat zong kimang lo na hi. Topa kipuahphatsak ni. Johan, Roma lian 10 le neu 2na sua, Topa Pasian, Topa kipuahphatsak un ci ahi ve. Tua le tun, Adam le khuang phawk, tangnguak om kiphawk. Hong maizum uh. Ei, sing a ne mawhna bawl mah a maizum thei hia leh? Maizum lo. Hong ding lo sia. Action lak ding. Koi, bombi hawk khe sak vo. Nang zong ding o. Ok, bol sia teng hawl khe bol a. Tena sum dong teng. Na, no sia. Na ngap hia? Bang hang ngap lo? Zum ngap, bang hang zum? To, to boi. Nuak tak a om ding. Tun a hoih nono na silh mana. Hih teng tawh na sel hi ven maw? Tangnguak a na kithei uh. Hong maizum uh. Mawhna in maizumsak ahi ve leh. Tua ahih manin tun mawhna. Tua le tun Adam le Eva pen si pah maw, si pah lo? Na si ding a cih pen Eden huan sung panin hawlkhia ci. Pasian tawh omkhawm thei maw, omkhawm thei lo? Omkhawm thei lo. Eden huan sung pan hawlkhia, hawlkhia. Nisuahna, nitumna a nga thei namsau tawh khakcip. Hihte nupa tun Isai ci bo leh, a lian 59, a neu 2, note le na Pasian uh na mawhnate in hong khenkhia hi. Efet a lian 4, a neu 18. Amaute pen Pasian nuntakna tawh kikhenkhia uh hi. Mawhna in Pasian tawh khenkhia mate. Tua pen si kici hi. Tuni teng e pen kua khuk sung tung? Kua khuk sung tung? A khempa khuk sung tung. Tua ahih manin hih lai pana mi khat mawhna hangin leitung mawhna hong tung a ci mate. Mi khempeuh mawh uh hi. Tua bang zia in mi khempeuh sihna hong tung. Tun Adam le Eva mawh nei tegel in ta hong nei. Kaina le Abel. A mawhsa suak, a mawhna tawh suak ahih manin ah Kaina in ah a naupa Abel hong that pah malam. Mawhna tawh suak ahih manin hong khangkhia in a mawhna ngol, a mawhna tawh khangkhia in, tentan piak kul lo, kihilh kul lo in ah mi hong that thei ta. Tua ahih manin mawhna i cih pen hih pianpih mawhna, kha mawhna i cih pen Adam tawh kizopna. Korintu masa ci bo leh a lian 15, a neu 22. Adam tawh a kizom khempeuh a sih mah bangin Khazih tawh a kizom khempeuh hinkikna a ngah hi. Adam tawh kizom khempeuh bangci? Si ci ahi ve. Tua ahih manin hih dena i ngenna mawhna i cih pen Adam tung pan kingah. Mawhna i bawl manin mi mawh hi lo, i mawh man mawhna bawl. Tua ahih manin hih mawhna i cih pen tun singgah nek maw, mawhna ziau tawh Pasian tawh kikhenna piang. Singgah mawhna khatvei khat a bawlna bek tawh Pasian nuntakna tawh kikhenkhia. Topa in telsiamsak ta hen. I khawngte mawhna nei nai dia? A nei nai dia? Nei khin ahi ve. A A ngol tak ciang a mawhna hong bawl toto, hong bawl toto hi na. Nupite khawng bang, nang, Myanmar bulhnu nau tawinu. Na nau na, tua nau nang a maw? Hi lo. Na tu, na tu tua ciau en nungak pe hong sai va. Hi nang a maw? Mawhna bawl thei na hia? Bawl thei, bang bawl? Khat kong gen dia, sei sei. Nau nawi na piak ciangin a langkhat len ngei mate. A langkhat len hai ve naupangte na. A pau thei lo hi lam zong kei a hi a ci nuam hai ve. A pa in zong kei a hi ci sem. A pa ta, a nu anga khut kipelh lamlam sa a pa ta. A pa ta vua nawi langkhat a kituh ta hi ve. Te pen huai hamsa cih nai ve mate. Kei a hi cih lungsim a nei khin ai ve. No kituhtuh maw na pa ta. Tua pen sin kul lopi bai. Na pa tawh kituh nak. Kisin lopi. Hilh kul lo. Tua ahih man hih mawhna hin Pasian tawh kong kikhen khasak. Tua mawhna bang thu hong piang, mawhna thaman in sihna. Sihna cih pen koi lai? Hell lai ve mate. Tua leh mawhna siahuai maw, siahuai lo? Lauhuai maw, lauhuai lo? Mawhna in koi lai hong tunpih ding? Guai, hoih tak lungngaih mahmah ding. Mawhna bawl lah i ut teng kikham lailai. Tua i mawhna pen mai hi cih mawk om lo inah dan in zui sa lailai. Khatvei tui cial a kem ka bawl leh tangval khat hong kikhawm a, a neu pian khat. Nang koi lai pan? Zosuan pan. Nang hih lai bang hiam pai? Hong gen nuam lo, kem hong lut inah. Kong dot tak pia ve nau, nang hih lai bang hi a om, tanau om maw, om kei. Bang hi a om ka ci leh, thong kitai hi hong ci. Bang muh na hia, bang muh, nang bang muh a thong kia ka ci leh, hong gen nuam lo. Kong dot tak pia ve ka ci leh, siapa, khau kai hi hong ci lel. Khau kai in kiman cih bang za nai keng. Khau kai a thong kia cih bang om ngei kei. Kong dot takpi ahi ve na, a thei nuam takpi ka hi ve. Khau mah a kai ve ngaw teitei. A thum veina, khau ka kai leh a mongah bawng tawh na kizom ci. Bawng gu ahi ve. Bawng gu ci nuam lo. Khau ka kai leh mongah bawng tawh na kizom. A gen nan siam bilbel ahi ve. Bawng gu ci leh bel min siat huai deuh mate. Khau kai na mong, a mong a bawng tawh kizom hi se ahi ve. Tua a bawng a ngah ki ahi ve. Thong pana tai sim ka hi ci. Thong pana tai ka hi a. Ka nu ka pa lah nungta nawn lo, ka nu in tu bang thei lo di ven. Ka nu kapkap gel di ven. Tua ka pianthak ka nu in thei le bel, inn ah la ngen, ngen i ciah ngam lo di ka ciah. Ka nu in thei le nuam mah sin te ci ciah ahi. Bawng khau mong a bang om. Khau pen bang tawh kizom? Bawng hangin bang koi lai tung? He, thong. Ci zawzen. Zong i thei mang uh ta i ciang mate. Tua ahih manin mawh ahih nak leh mawh hi kikoih mawk lo a, a nungah dan in zui den ahi ve. Dan tawh kizom den ahi ve. Ahi hang tu le tan mawhna bang Topa in na dan hong thuaksak loh pen a peng hi dai lo. Mawh ta lecin Topa in hong sisak ngai lo. Nguai, no bang hang nungta? Ahih kei leh bang hanga si nai lo? Dawng sin vua leh bang hanga si nai lo? Pasal nei phat ding ci. Tua khawng hi kei Topa, zi nei phot leh cih pawl hi lo. Peter nihna a lian 3 a neu 9na sungah Pasian i mawhna bang thuk loin hong thuak kei ka hi ci. Hong thuk pahpah leh i nungta zo ding guai. Guai, Pasian tungah i khialh, i khialh, i mawh zah in mihing khat tung mawh hi leng hong hing khawi nawn dia. Pasian tawh i mawh zah in mihing khat tung mawh hi leng hong kihei khawi lo dia hi ve. Na suah a kipan tu ding na mawhna kikhol le bangzah pha ding. Hong thuk lo a Topa ni bang a cidam tang pei veve. Na ciang damsak, na sem zosak. Ai a peng nai lo. A neu 15 nang zoi vo. A mawhna kisik kikin gumna a ngah nading a deihna hi. Halleluiah. Na mawhna kisik a Topa kiang na zot ding deih man na mawh hang Topa in thuk lo ahi. Ut uh na bawl hang, ut uh na ngamtat Topa in thuh lohna pen na mawhna kisik gupna ngah na deih mah, hong deih man ahi ve. Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Na phiat. I teliang uai. Tua le tun Adam mawhna hangin a kizom pai suak. Mawh neipa suan ei ve mate. Mawh neipa suan. 1988 kum a zi a khen lai-in ah hih lungdamna thu ka genna hangin Tedim thongah sun khat le zan khat hong kikhum ahi ve. Ka mai va mihing 18 na kek hi. A gilo penpen pa hausan in koih. Lut phet a no bang muh ci lian khut tum tong dawn. Palik pan ah na khoih kei ung, amah a muh a tuam hi, su ken ci kei leh no bang vai lawm. Kung puan suah khen ama tawh laih khek di ziau. An kipuak na man nei masa. Moh kipuak na man nei masa. Hausa pa ziau nong ai. Ka mai va mihing 18 a kia. Ak u zong om. Pauhtuan muh, madeng muh, lutat muh cih khawng. Naingan si vai, mawhna tawp a kiatna uh, a thu kibang lo napi in, a iang a omna kibang hi. I tel hia? A kiatna thu a kibat loh hangin, a omna mun a vekin thong sung hi. Kei Pasian nasemna mun thong sung om kei ve. Tua laitakin thong tawh kihal ding ci leh, kua teng suakta ding. Ahih kei leh thong kia khempeuh kithat ding ci leh kei ka pa dia. Pa veve di Pasian, bang hang thong kia teng hi mawk ven, kei zong thong kia hi ve. Tu laitakin pianpih mawhna nei khempeuh kithat ding ci leh kua peng ding? Kei peng ding ci khut lam vo leh. Sei, sei. Ma nai ve. Tua hi lai, tua le tua hi tun, tua mawhna pen a siahuai zia. Bangzah dong siahuai, mawhna hangin hell kuk tung ding, mawhna thaman sihna, a si dingte le mawh neite. Hih a mei, ngoi, kum 2000 kum in ah sun zan in ah Topa nang hopih zet in ah meikuang le hell bekbek Topa nang ngensak. Pasian thangpaihna, Pasian hehna, Pasian sisan cih bek bang suak ziahziah in ah tua teng khum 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 in ah hih lai tampi. Pasian hehna, Pasian thangpaihna, Pasian sinsona, hell, hell bekbek pen Lai Siangtho Thak sungah 162 bei bang na kingen cin. Tua 162 a kigenna lak sungah Topa Jesu ngen bekbek 83 vei bang. Jesu in vantung a ngen sangin hell a ngen mun tamzaw hi ve. Tua ahih man hell om taktak, om taktak ci bek i theih ding. Topa thupha pia kim ciat ta hen. Hih kong ngen ciang maw, thangah nading lo mah hi. Tua na mawhna tawh si le cin koi lai tung ding. Koi lai tung ding? Ut maw, ut lo? Thei buang hi ve cin, tutu lai ding maw tua leh? Uthuai maw, uthuai lo? Om takpi, om takpi ahih manin. Hell om kei leh Jesu zong pai lo ding leitungah. Meikuangpi om kei leh Jesu zong leitung pai lo ding. Hell meikuang om a tua na thawl un a Jesu hon ding pai hi bek ahi ve. Tua ahih man tua mawhna pen na ngai vo, hong sim zelzel in ah, hih laitak mawhna i tun, mawhna i thuak ding, mawhna hangah i tun nading. Hong zui vo leh, Mangmuhna lian 12, a neu 20. Meiphual sungah a hingtangin khiatsukna thuak uh hi. Koi lai hi ta mawhna hong tun nading? Meikuang sung zing ciang kong gen ding a, hell pen, hell le meikuang zong kibang lo lai. Hell pen piangthak lote kikholna, piangthak lo simasa tate kikholna, tawlngakna hi a, hell a kum 1000 val thuak hi tak ciang meikuang kitei pan ding ahi. Hell na thei uh hia? Mangmuhna lian 21 a neu 8. Nihna sihna ahi kat le meikuangpi sungah a kituakin a thuak uh hi. Mangmuhna lian 14 a neu 10. Tuuno le vantungmite mai-ah kat le meikuang tawh Pasian thangpaihna le bawlsiatna a thuak uh hi. Mangmuhna lian 20 a neu 14. Nihna sihna ahi meilipi sungah a kilawn uh hi. Khatvei pumpi si-in a kha hell tungin, ni khat ni tak ciangin kha le pumpi kingawmin meikuang sungah kitum koih lai ding hi. Hih pen mawhna hang ahi ve leh. Tua a mawhna deihhuai maw, deihhuai lo? Mangmuhna lian 18 a neu 8, 9. Tawntung meikuang sungah khulna a thuak uh hi. Mate lian 25 a neu 46. Samsiatna thuakin a tawntungin meikuang sungah kahna le hangawina thuak ding uh hi. Luka lian 16 a neu 23, 25. Sumaupa meikuang sungah nakpi takin gimna a thuak hi. Judah lian 1 a neu 7. Tawntung meikuang a thuak uh hi. Mangmuhna lian 20 a neu 15. Nuntakna laibu sungah min kikhum lo khempeuh tua meilipi sungah a khiasuk hi. Isaiah lian 66 a neu 24. Amaute kihal nading mei mit ngei lo ding hi. Isaiah lian 30 a neu 33. Kihal nading meiphualpi sawtpi pekin kikoihkhol khin zo hi. Hebru a lian 10 a neu 27. Pasian thu a nial mite a kangtum ding meikuang le bek om a, a kangtum ding meikuang le a kihtakhuai thukhenna om hi. Kahla lian 4 a neu 11. Topa heh in mei tawh a hal hi. Isaiah lian 66 a neu 15, 16. Topa heh mahmahna tawh meikuang tawh dan pia-in thukhenna a thuak uh hi. Late tang 11, tang Late nambat 11, tang 6, Migilote tungah mei le kat a zusak hi. Hih lai tampi tak om in cin, hell cihna bekbek in zaval bang om tawh ngen man kei ni tua teng zong. Tua le hihte kuate thuak ding, kuate tun nading? Mawhneite tun nading ahi ve. Tua le mawhneite tun nading ahih manin ah, tua le mawhneite tun, mawhna in tua lai in tungsak ding ciang mawhna uh deihhuai maw, deihhuai lo? Tua mawhna tawh om khawmkhawm nuam lai maw, om khawmkhawm nuam nawn lo? Tua mawhna siahuai maw, siahuai lo? Lauhuai maw, lauhuai lo? Tua ahih manin hih thuak ding Topan phal maw, phal lo? Hong phal lo ahih manin Timote masa ci vo leh a lian 1, a neu 15. Jesu Khazih in mawhneite honkhia dingin leitung a paisuk hi cihna thu pen thuman thutak hi a, uphuai-in a santak hi. Jesu leitungah bang ding hong paisuk? Mawhneite honkhia ding. Mawhnei cih kuate? Keimah ci o. Kei Linlian ci o. Kei Ciktek ci o. Eite khong cici lo ding maw? Kipawl mat lo ding tua lam. Mawhnei sa hian khawngah. Bang ding paisuk? Jesu leitung, vantung pan leitung bang ding paisuk? Mawhneite honkhia ding. Johan a lian 3 a neu 17na sungah Pasian a Tapa leitung hong paisakna pen thukhen ding paisak loin leitung mite honkhia ding paisak. Halleluiah. Tua in hong koici hotkhiat siam tua ngen nuam ta kha ve. Na ngai vo, mawhna siahuai maw, siahuai lo? Lauhuai maw, lauhuai lo? Tua mawhna in koi lai hong tungsak ding? Hell ah kum bangzah? Kum 1000 val ci o. Hell khit tak ciangah koi lai hong kitei ding? Meilipi ah hih lai ah ve. Hih lai-ah kum 1000 val thuak ding a, leitung kat khit tak ciang thukhenna thawn hong, a lianto khawngka mai-ah hong tho ding a, a lianto khawngka mai-ah thukhenna, nuntakna laibu sung min om lo khempeuh meilipi ah pai zo ci-in ah, vai khempeuh sian, gup ngah lo khempeuh meilipi ah Satan tawh a tawntung a tawntung om ding a, gup ngah khempeuh Jerusalem khuathak ah Jesu tawh mangkhawm tawntung ding hi. Koi uthuai zaw? Koi uthuai zaw? Tua le guai tun, hih Adam mawhna hangin na lungsim maw, na pumpi na ngamtat mawh. Tua mawhna hang sihdan hong kipia, tua sihdan penpen Pasian hi a, mihingte in phal thei lo. Pasian in hih hong phal maw, phal lo? Hell khuk tung phal maw, phal lo? Hong phal maw, phal lo? Phal lo, a Tapa gum ding paisuksak. Halleluiah. Ezekiel a lian 18 ci vo leh a neu 32. Bang hangin note si nuam na uh hiam? Kuamah si ding ka deih kei hi. Kuamah si ding ka deih kei hi. Kuamah si ding ka phal kei hi. Halleluiah. Hell tung ding kuamah hong phal keng Topa'n ci hi. Hong phal keng Topa'n ci hi. Timote ci vo leh a lian 2, a neu 4. Pasian in mi khempeuhte in hotkhiatna ngahin thuman thutak a theih ding a deih hi. Kuan hotkhiatna ngah le deih? Mi khempeuh. Halleluiah. Zu mi that a, zu ne pheka ba, mi zi mi tam mawh a, a vakvakte nangawn Pasian gupna ngah deihsak lai hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hong phal maw, phal lo? Gamlak Vakna ci vo leh a lian 10, a neu 11. Pammaih ka sak ka mite, pammaih sak ka sak ka mite, Pasian kua pammaih sa? Hell khuk tung ding pammaih hong sa hi. I keyboard bangzah man? 3000, ei sum Kawlngam sum bangzah tung tam? Teng 30. Teng 40 val mate. Tam man ei mate. Hih tawh, tawh, khih inla maw. Kongzin ah naupangte kaisak le. Hih 3000 man keyboard pen naupangte zia khong kongzin kaisak mawk ding. A muten bang a ci tam? Ka deihna pammaih sa mei. A cih loh phamawh mate. Bang a pammaih sa, a manphatna le a kizatna kikaih lo. Nang zong Pasian pammaih sa mahmah bang, na nuntakna Pasian bawlsa leitung khempeuh sa manpha zaw nei a, na nuntak na manphatna le na thuak hih lai kikaih maw, kikaih lo? Hell khuk tung ding pammaih hong sa. Amen. Pasian hell khuk na tun ding pammaih hong sa. Pasian na sih ding phal lo. Pasian in gum ngah ding deihsak pammaih hong sa. I Pasian tung minthanna om tawntung ta hen. Ei le ei pammaih kisa zo lo hi ve. Bang hang nang manpha? Pasian bawlsa, Pasian piansak, Pasian pian nuntakna nong tai a, tua pen hell khuk tung pammaih hong sa hi. Pasian in nang pammaih hong sa hi. Pasian in nang pammaih hong sa hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Pammaih hong sa ahih manin, pammaih sia ci mawk lo in ah, a tapa hon ding paisak. Tua ahih manin tun na ngai vo leh, hih zah dongah a mawh, pianpih mawhna nei, na lungsim mawh, na gamtat mawh. Lungsim mawhna, muhdahna, etsakna, thangpaihna, huaizamna, enna, hazatna, nu le pa kilunggulhna pen lungsim mawhna, kuaman mu lo. Pumpi mawhna pen mithahna, nu le pa mawhna, ngitlohnate, zu ne phekap ate pumpi mawhna. Lungsim mawhna le gamtat mawhna koi a dan lian zaw ding? Lungsim mawhna le a dan koi lian zaw ding? I lam pawl. Tu laitak ka sang naupangte ne ciang, ka kemtate ne ve uh. Siapa nawn kemta pa ngem gom. Lungsim mawhna le gamtat mawhna a dan koi lian zaw ding? Kibang. Tua le mi that ngei hia le? Mi that ngei hia? Pumpi tawh a thabel om sam kei ni mate. A yang Topa in ah, Johan masa lian 3 a neu 15 ang zui vo. Johan masa lian 3 a neu 15. A u a nau a muhdah mi in mi that mi ahi hi. En va dawt lum, va sat lum, va kap lumte mi, mi that cianga Pasian mi that a hi a koicite? Mudahte. Mi it mang hia leh? Na it khin uh le mi? Na Khristian pihte, na pi, na tapidawte pihte na it kim hia? It lo in ah, ko lam bangah pawlpi kitam in ah, palikte bang cing zen ahi ve. Biakinn khawng kikhak ngemngam in ah, kimudah le a kitawng dia, a ki-it le a kitawng dia. It mana kitawng cil om lo. Tua in muhdah, tua le mi thatte vantung gam tung lo ding ci ahih manin. Zia le kaplumpa le nang koi mawh zaw? Zia mi kaplumpa le nang koi mawh zaw kha thu ah? Kibang. Ko ngam huai kei mate. Ei mi bek ko zaw lai. Ka le mai ngawl a ci baih ni. Note ngel tangval le va cin maw. Mi zi khong tawh na mawh ngei zaw hia? Mawh ngei lo. Siangtho lai vang mate. A iang Lai Siangtho sung Mate lian 5 neu 28na sungah lunggulhna tawh enteh na mawh zo hi ci. Oh, peng nawn lo. Numeite mawhna buang keu te mate. A iang numei hoih khawng na mu hia? Limci na sa khawng om hia? Lungsim siangtho ve om mah hi ziau vai ve. A mai za teng. Hih na thethe um, na thethe um maw? Hi lo a dang tawh na mawh ngei a? Mawh ngei lo. Sai sai a. Thupi sa ngei, thupi sa. Amen cia ve, amen cia. Ai, a lungtang a om ai ve. A kam in mawh lo ci, a lungsim ah mah mah mah. Hih mai mah te vai. Pasian bangin lunggulhna tawh a enteh na mawh zo a ci ve leh. Lo mai a nungak tengel. Nungak maw? Nungak maw pangak? Pangak hi zaw mate. Tangval khawng tawh na mawh ngei a. Nungak siangtho hi ve la. Pasian Jesu in a lunggulhna tawh enteh ci tak ciangin lungsim en ai ve mate. Numeite bel maw mawhna pil kici. Ahi lo bang om thei hi nawng ai ve. Pasalte bel kilangkhia pahpah maw. Tua hi leh i siate kei a kipan peng tuang kei ni mate. Numei mel hoih, hoih i cih pen a mel hi ven maw. Hoihna pen hih teng bek ai ve. Hih teng bek, mi hoihna hih teng bek ai ve. A pangna khoi dei cih bom lo. A dek lam hoih sia. A dek hoih sia, ngai sing. Lunggulhna tawh enteh, hoih ta ngai vo. A Job mawh thu a phial a Lai Siangtho sung lunggulh. Ka leh, siapa ci panpan ni mate. Sia ne lo tawh mawh buang kei di mate. Na lungsim e. Ci hak mahmah ta e. Lunggulh ung, hoih tak ngaisun vo. Lunggulhna hoih sia i ci om mate. Limci sak zong om mate. Om hia? Tua limci na sak pen na nek ding maw, na meh ding maw? Ahi lo bang om phiuphiau. A khiatna tak siang e le mawhpih din hoih hi cihna hi ve mate. Tua Topan mawh zo a na ciamteh ahi ve. Tua hi tak ciang na lunggulh thei keng leng la, lawmten i khatngolten ta khawng nei zizen mi ngai thei nai keng leng la mi pat loh nai zel. Tua hi guai, hih mawhna pen thupi ngaihsut lo kha ahih manin na thupi ngaihsut lo a dan ah na haksa mahmah hi. Topa mite na ngah ta hen. Tua ahih manin hih mawhna dan panin koici leng suakta thei tu nong ngen ta ni, i nai cing tek ta hi nun ni. Koici leng suak thei, hih mawhna dan pan koici leng suak thei. Jesu a gum dang paisuk ven maw? Koi dang dan hon hiam cih hong ngen tun den i tun tu i lasak pen tha ngah mahmah kai. Ka ngen nop thu hi lian ei ve tua. Kha le tu na ai vo. Lungsim mawhna, pumpi ngamtat mawhna khempeuh ei kisihna mai thei lo a, sisan bek tawh mai thei hi. Tua ahih manin mawhna mai leh hih hell i tung lai dia. I tung lai dia. Hell ah bang ding, bang hanga tung ding? Mawhna hang. Tua mawhna deihhuai maw, deihhuai lo? Siahuai maw, siahuai lo? Tua tawh na tutu nuam lai hia? Tua tawh na vaihawmhawm nuam lai hia? Tua ahih man mawhna tawh khen ding. Tua le Jesu a hun ding paisuk na ngai vo leh, tua mawhna pen Hebru lian 9 ci vo leh, a neu 22, sik kibawl loin Mawh kimaisakna om lo hi. Si kibawl loin mawhna kimaisakna om thei lo hi. Hih in bang ngen hiam a cih leh Jesu sisan lo tawh kimai thei lo ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih sisan tawh a kithuang tun Jesu sisan thu hong ngen hi kei. Hoih tak na ngai vo. Na mawhna a mai theih nading leh hih hell tawh na kipelhna na thuak loh, na thuak loh dinga hong hotkhiatna, hong hotkhiatna thu hong ngen hi. Hoih tak na ngai ta vo le tun. Hebru lian neu 3na sung a lian mahmah hotkhiatna ci. Peter masa a lian 1 neu 18, 19. Ephet. Tung i tak hih kikum leng na zong cing lel dih hi. Hih teng tum kikum nei leh. Hih lang zui vo leh Peter masa a lian 1. Ka dih i Lai Siangtho kibang khit a luite dang zui vo. Na pu na pate ngeina uh ahi mawhna ngamtatna pan kham le ngun pana a sia thei sum tawh note hong kitan ahi kei hi. Hoih lohna om lo, a nin bang lo tuuno tawh kibang ahi Khazih manpha bel si tawh hong kitan hi ci-in, hong kitankhia hi ci-in na thei un. Khat bang zui pha lai vo. Hoih lohna om lo, a nin bang lo tuuno tawh kibang ahi Khazih manpha bel si tawh note kitan hi ci-in thei ta un. Thei ta un. Bang ei ta na theih ding hong sawl? Bang ei ta na theih ding hong sawl? Hoih dang ngaihsun vo. Thei ta cih pen hong zui lai vo. Hoih lohna om lo, a nin bang lo tuuno tawh kibang ahi Khazih manpha bel si tawh note kitan hi ci-in thei ta un. Note kitankhia hi ci-in thei ta un. Halleluiah. Hih lai Khazih manpha bel, Pasian manpha a sak belbel a tapa sisan thu ngen ni kai. Hoih tak na ngai zo. Hoih tak na ngaihsak o. Pasian bang manpha sa bel? Pasian bang manpha sa bel? Hih kha innte kilam tak ciang, ka muh tak ciang mi hauh dan muak pen. Nang manphat dih ven. Hih lai, hih bangzah sap hi teng sia? Kha khat maw? Khan bang zom tam maw, hih innpi sungah? Lai maw? Tua siapate omna mah tha 10 le tha ngukna in pan mat. 15, a tung siah 15 om lai ka deihsai. A tung tuang le vanheuh nai deuh la kilawm. A hauh dih dan manpha mahmah. Pasian leitung kham le ngunte en loin nang mahmah mawhna hell khong na tun ding pana a tatkhia ding a tapa sisan manpha sa pen hi. Khut beng Topa pahtawi ni. Halleluiah. Manpha hi, a manpha mahmah sisan tawh nang kitankhia. Nang pen bangzah man? Nang bangzah man? Hong zui pak vo. Marku a lian 8, a neu 36, 37. Mi khat in leitung khempeuh ngah henla, ama nuntakna bulpi suprawh leh bang phattuamna om ding a, bang sum tawh lei kik thei ding hiam? Hih na nuntakna, kha nuntakna pen leitung khempeuh sang manpha zaw. Tua pen hell tung le tua a manphana bang phattuamna om ding a, hell tungsak bang sum tawh lei kik thei ding a cih tak ciangin leitung kham le ngun khempeuh nang kilei zo lo ahi. Nang kitankhia zo lo ahi. Halleluiah. Tua ahih man kei pen ci o, leitung khempeuh sangin Pasian manpha hong sa zaw hi. Mi manpha mahmah ka hi hi. Halleluiah. Tua a manpha mahmah hehkhuk tung dia, a kilawm dia. Hong bawlpa na phal dia. Nak phal lo hi ven. Nang na don kei, na awlmawh kei na. Zu ne sa na ut mah na ngamtat hangin Pasian hong phal lo. Na theih lo mah ni zo, na tel lo mah ni zo, en dih ve, na kha a ding hi lo maw? Tunin nang a dia thu ngengen ka hi. Nang a dia thu ngengen ka hi. Kei pen 75 kum a piangthak ka hi a, ka pianthakin si lel leng zong van a tung lel dih hi. Nang a dia thu ngengen ka hi. Hoihtak na ngai cun la. Pasian manpha a sak mahmah a tapa sisan thu hong tangko ta hi. Pasian manpha a sak mahmah pen na thusim kei leh maw, na thusim kei leh. Israel mite na Pilat mangpa mai-ah hih pa sisan ka tu ka taten thuak hi a cih bek nangawn leitung Pasian thehthang mang ahi ve. Hih len kumpipa khusung bekbekah teng 60 si ahi ve. Hih len kumpipan Israel-te bekbek amah teng 60 that zen ahi ve. Dawm tuan lo. Ni khat ni ciang a lian tokhom kamah thukhenna thuak lai ding. Tua i mah hoih tak lungngaih ding, a manpha mahmah tankhia cih tak ciangin, tankhia cih tak ciang suaktasak, kikhahkhia, kiphelkhia, a mawhna kimaisak, kisutkhia, gupna ngah. Halleluiah. Hih lai-ah Peter in ah Judah-te ngeina ah, Judah-te ngeina ah mi khat in leisum a bat leh a loh zawh kei leh a tanu a tapate sila dingin matsak hi. Sum neipa in ah sila dingin, leibat man dingin sila dingin tanu tapate matsakin a nu a pate in ah sum tawh tankik hi. A tanu a tapa leibat mana a kilaksak sila khawipa tung panin kham le ngun tawh tanin a tattak ciang tatna sum pia ahih manin sila khawipan khahkhia hi. Tua tawh gen ahi ve leh, na pu na pate ngeina uh ahi, a mawkna ngamtatna le a sia thei kham lunte, note, o note kitan hi lo hi. Hoih lohna om lo, a nin bang lo, tuuno tawh kibang ahi. Khazih manpha bel si tawh note kitan zo hi cin thei ta un. Peter in na deih ta a ci ngen tak ciang mi hon khat hong piangthak ve. Ka lei lai dah. 1000, leitung thupiang khat hong gen ding hi. 1914 kum August kha 17 ni-in ah London khuapi ah thupiang khat om ahi ve. Hih bang thupiang hiam cih leh nungak khat le tangval khat kingai-in ten dingin khensatna kipia-in mopawi ding a ni tatmat khin ta. Mopawi a ding kizang ding khempeuh kingingsa in om. Nitak khat a lawmta un ah lamsiau dong pai uh leh khuanawl lamah zu ne le phekap tuak. A lawmpan phe hong kapin a sum puakte hong bei sum. A lawmnu'n kai, kai zo lo, a nai suah, a puantung silh suah, a khedap suah. Sum mang ahih man sinso ngawp ahih manin ah pistol tawh a lawmte, a phekapihte hong kapin ah sibuai cihcian hong si hi. Palikte in manin ah thongdenna, a numei nu, a lawmnu pen inn lam ciah, a pai lam le a ciah lam koi a nuam zaw tam? I sin ngei a, a pai lam le ciah lam koi nuam zaw ding? Na mitkha bawl thei pah lel ni cin ah. Tua khit tak ciangin a sawt lo in thukhen mangpan thu khenin tua mi thatpa pen tua Jesu mah paipih in ah thukhen mangpan nang pen mi that na hih manin ah, mi that na hih manin ah nang zong tawlkhat kong ngudawksak ding, sabuai tungah a ngawng khamin kisih ding a, zingsang nai 8 sa tak ciangin Sabuai kikaikhia ding a, tawlkhat hong dawk ding. Hih lai-ah a dak pen tua RC, Kawlpi khawng RC te dak, belpi a nuai pana kikai. Zingsang dan gensa tak ciangin dak kai pan dang kai ding a, hih lai-ah khat pan sabuai lakhia ding a, tawlkhat ngui dawk ding. Tua tawlkhat ngui dawk tak khit tak ciang hehpihna nei lo, mi kilo pawlkhat ten kimawlpih ding, thatin dawt ding, ut va bawl ding, tawt ma that lumin a si khempeuh bawh ding. Hih thu nungak nu'n theih tak ciangin ihmu thei nawn lo. An zong ne lo, tui zong dawn lo, a lawmpa thai cianga kithat ding hi ta. Ihmu thei nawn lo. Dak ning le bang ci ding? Dak kai pan ngetvei ging le bang ci ding? Sabuai kikaikhia ding a, ngui dawk ding. Tua khit tak ciang koi ci ding? That lum ding. Sih dan pia. Nungak nu hiam a zak tak ciang ihmu thei nawn lo. Ngaihsun sun, ngaihsun sun a, zingsanga va tai vingveng hi lai-ah, dak khuam tung va kahto saisai. A kah tak ciangah dak kaipa pen bilngawng hi ci sawnsawn. A bilngawng khat. Zingsang nai 8 hong sa tak ciangin dak kaipa in dak hong kai ta. A kaih tak ciangin ah ngetvei kai. A dak hih a lungtang in ah a dak kil sat kha lo in nungak nu khut sat hi. Nungak nu tup bang hiam cia dak nging lo ding. Dak nging le bang piang ding? A lawmpa kithat ding. Dak nging kei le dak nging lo lah kihih thei lo. Dak a ngin nak le sabuai kaikhia ding a, ngui dawk ding, kithat lum ding. Nungak nu kahto, dak kai pan deihtak kai. A dak kil sat lo, numei nu khut sat nging lo. Hih lam sa leuleu, li vei bang sat tak na mahmah. A na dia. Na mahmah si khat bek teh kidim, a bung uh nangawn kidawk ta. Khah nuam mahmah lo, khah le dak nging a lawmpa kithat ding. Ngetvei kaih tak ciang dak nging lo, kidelh phei. Hei! Bada dak kai lo. Kai mah veng ging lo maw, ci lemlam maw. Ging kai mah hing, kai mah hing a cih tak ciang khat pan ah kai lecin nging ding hi, dak nging lo, dak nging lo, nong nial vet kawh ci-in ah a kiselsel laitakin a khuakha tawh leh hih dak khuam tungah, dak naisen tungah numei khat sisan bang pen a om. Cia nai khuam tungah om kua na hia? Cia numeinu hong kumsuk. Kumsak. Hih lai-ah thukhen mangpa na tu phiuphiu. Dak kaipa kipaipih. Dak kaipa, banda dak kai lo. Kai mah veng aw, kai mah ing kum. Thukhen mangpa aw, hih mah dinga khasum nong piang, mantakin ka kai e. Pau nawn lo. Dak ging lo ahih nungsang kai lo. Dak ging lo ahih nungsang kai cih teitei. Pau nawn lo. Ci zen ahi ve. Heh lua. Kai mah veng aw, nangma thupiak kai mah. Ging lo hi ven, kisel thapai. Tua laitakin nungaknu a sisan bangpi tawh hong pai phel in ah, thukhen mangpa mai-ah, thukhen mangpa, thu khat kong ngen dia. Bang thu ngen ding na hiam? Dak ngin lohna thu kong ngen ding hi. Dak kai pan dak a kaih loh mana a nging hi lo hi, mawhsak ken. Bang hang hiam cih leh dak a kaih man a loh man nging hi loin, dak a kaih ciang a ngin loh nadingin keiman ka len hi ci maw. Keima let mana a dak kil sat loin ka khut hong sat a, dak nging lo hi. Kumpipa, dak ngin lohna ka khut hong sat nawn, ka khut en in. Sinai tawh, sisan tawh, a khut bek, liam bek in a huh tawh hong kidawk, a pumpi khempeuh a si tawh dim. Ka si en in, dak hong kaih tak ciang ka khut hong sat in, ka khut hong sat in, a ngin lohna tu hang hi. Nang kua nong sawl? Nang kua nong sawl? Nang kua nong sawl? Dong nungak hi ve cin maw? Kua nong sawl? Kuamah nong sawl kei, thukhen mangpa aw. Ka lawmpa dak ngil lo a kikai kithat thel cih na ngen ahih manin, dak ngil lo keima tup a kei ngei min tun en in ka khut hong en inla. Nong san zawh a nong hehpih zawh dih leh hih ka sisan pen ka lawmpa mawhmai dang sang in. I tel hia? Hih ka sisan pen ka lawmpa tatna dong hong sang in. Thum vei dong nget tak ciangin ah thukhen mangpa in ah London khuapi sat zawh kum 180 cing ta hi. Kum 180 sungah hih banga lawmpa sisan tawh a tan ka za nai kei hi. Hih zah donga lawmpa it ka za nai kei hi. Ka nau, lungnuam takin om. Nong thum mah bangin na sisan pen na lawmpa tatna kong sang hi. Halleluiah. I tel hiang guai. Tua tak ciangin ah sabuai tung pan hi-in ah a gawngah khaute kicun khia in ah, ziah numeinu kipia hi ci. Numeinu kipia hi. Tua leh tun hih mithatpa a kithat lai dia, a kithat lai dia, bang a ci la suakta, bang a ci la suakta, a lawmnu in a sisan tawh a lawmpa tan. Kua tungah tan? Si kumpipa tung hi lo. Thukhen mangpa tung. Sihdan a piapa tungah, mate. Sihdan a piapa tungah a sisan tawh tan. Kua'n sang? Thukhen mangpa'n sang. Tua leh tun hih a mawhna om lai dia? Om lai dia? Tua leh a mawhna bang hang om nawn lo? A lawmnu sisan pen thukhen mangpa'n mawhmai nading sang. A lawmnu sisan, a lawmnu in a sisan tawh thukhen mangpa'n tungah a sisan tawh tankhia. Sum le pai maw? Bang tawh tan? A sisan tawh. Tun sihdan a piapa mah in a mawhna maisak. Sihdan a piapa mah in a mawhna maisak. I tel hia? Tua mawhmaina bang kizang? Kua sisan? Nungaknu sisan. Mawhna om lai dia? Tu laitak pianpi mawhna nei maw, nei lo? Pianpi mawhna nei maw, nei lo? A nei khempeuh Topa in khut lam vo. Khut lam vo. Khia vo. Laihuan ni lecin kelian uh ci. Hoih ta na ai vo guai. Mawhmaina thu ahi maw tua? Jesu in a sisan manpha bel tawh hong tankhiat thei un. Singlamteh in Jesu sisan luanna pen a kikilh man, a kisat man a luang hi lo a, sip kei lo mawhna kimai thei lo. Na mawhna mai kei leh hell khuk tung ding. Hell khuk tung leh Pasian hong phal maw, phal lo? Hong it maw, it lo? Pa mah zong sa, bangzah hong it, tapa khat pia hong it. Ahih man Jesu singlamteh tungah a kikhai a sisan luanna pen a ngual lel man a kikhai, ngual lel man a kikilh mawk hi lo. A si mawk luan hi lo. Nang mahmah mawhna, Adam mawhna kipan na mawhna na thawnin dan panin, Pasian hehna panin, Pasian khut sung pan Topa in hong tan hi. I tel hia? Jesu in kua tan tun? Jesu in a sisan manpha bel kua tan? Koi lai pan hong kitan? Adam mawhna pan a kipan ci o. Mawhna thamah in koi lai? Hih sihna thawn Topa in phal maw, phal lo? Hong it maw, it lo? Pa maisak, pa maisak lo. Hong it lua, pa maisak, heh piangsak luat manin Jesu in a pa hehna pan a si tawh nungaknu in a lawmpa sisan a tat bangin nang le kei Khazih manpha bel tawh hong kitan zo hi, tan khin zo hi a ci ve leh. Amen. Topa in tha na ngah ta hen. I tel hia? I tel hia? Na thei hia? Na theih thu um o le tun. Jesu sisan thu, lasa sa na piang in ah. Sisan phatna lasa khut beng lam liang na piang in. Mawhna ka nei ci kawikawi. Kiu ngop na piang. Lugaknu in a sisan tawh kua tan? Bang tawh tan? Kua tungah tan? Thukhen mangpa pen sihdan a pia pai mete. Ei zong Pasian tungah maw, Pasian sihdan hong pia. Sihdan hong pia mah Pasian in a tapa sisan tawh hong maisak a cih kik leuleu ve i hamphatna. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. Jesu in a sisan tawh kua tan? Tan kei le koi lai tung ding? Hong phal maw phal lo? Hong deihsak maw deihsak lo? Hong it maw it lo? Hehpihsa maw hehpihsa lo? Manpha maw manpha lo? It mahmah, manpha man khat bek neisun a tapa mawh neite gumdang pai a ci bia leh. Hong koici gup? Nungaknu in a lawmpa koici hotkhiat? Koici gupkhiat? A sisan tawh mawhna sihdan a piapa thukhen mangpa mai a si tawh va thum. Tua sisan pen thukhen mangpa in a lawmpa tat nading sang. Tua hi leh tun tangvalpa mawhna om lai dia? Om lai dia, om nawn lo ding? Bang tawh mai? Bang tawh mai? A lawmnu sisan tawh. Hong zui viau le, Efesa lian 1, neu 7, 8. Eite tungah Pasian hehpihna kicinsak mah bangin tua Jesu sisan hangin mawhmaina ahi tatkhiatna thupha ama sung pan i ngah hi. Mithatpa in tatkhiatna koi kua tung pan ngah? Mithatpa in suahtakna kua tung pan ngah? Thukhen mangpa tung, sihna piapa tungah. Tun Jesu sisan hangin en kua tung pan hotkhiatna ngah? Pasian tung pan ci o. Halleluiah. Kuan hong tan? Bang tawh hong tan? Sisan bata bek kei zo. Sisan manpha bel ta ci o. A sisan manpha bel tawh mawhna dan ka tun, mawhna dan panin kei zong kitan khin zo hi. Ka mawhna mai khin zo hi. Halleluiah. I te liang buai. Tua leh pianpi mawhna nei maw nei lo? Tun a bei zau maw? Si kei maw le Jesu sisan lo tawh a mai thei le na pianpih mawhna ngen ngen ahi ve. Na kha mawhna ngen ahi ve. I nisim mawhnate maw kisikin thum leng mai thei a. Hih pen sisan lo tawh mai thei lo maw? Topa in than ngah ta hen. No Adam mawhna deih mahmah lai maw? Deih mahmah lai maw? Ka nei cici lai. Jesu in a si manpha bel tawh hong tankhia in i mawhna kimaisak ta hi. Lungdam in khut beng Topa pahtawi ding vai. Halleluiah. Halleluiah. I um hia leh? Tangvalpa a lau lai dia? A lau lai dia? A lau lohna bang ai tam? A lau lohna bang ai tam? A lawmnu tatna hi ve mate. Mi a that kik leuleu dia? Mi a that leuleu dia? Na mawhna khempeuh pan tankhian, na mawhna hang sinah a sisan Pasian hong maisak i nungsan mawhna bawl ta leng phamawh kei cih dih pen ngeina om lo ahi. Pawlkhat tenah hehpihna lim ngen mahmah inah mawhna bawlbawlte lang hehpih veve dih cih lam a lai ve. Tua pen a luai tongsa zang lo ding. Tua dah siapa nah an sa dah an tai inah ka nek nek a min zong thei lo. Hih khawngah an nek khawng baih ka sak lo. Ama nang pe maw en la thei lo. Kong pai masak lai meh telkhial kha mawk lim lo. I theih lo bel poi mahmah hi ven. An saipi khawngah hong dong ai siate na, nang sia koi dah, nang koi dah. Ei nek ei lai lo vai sia thei lo. Telkhial bel poi mahmah hi ve mate. Tuni lung itna tawh pia. Ka nek ciang lungdam ve mate. Hong neksak kei leng na nuam dia. Ne lo de koih lel ding. Zing ciang taih leuleu dina, tuni zong tua la nasemte khan keimah na man pian ing ci mate. Pa Dong inah. Tu hi ka an nek pen Pa Dong ta hi ei. Pawlpi van dong zong ai maw. Zing ciang no tu ben taih lo, zing ciang no mate. I pah lel mate siang e leng. Khatvei nong piak pen ne kei lel leng na lungnuam lo ding. Nihvei nong piak ciang hong buatsak leng na lungdam dia. Bawh bek lo ui pia ding. Nong taih veve dia. Nong taih veve dia. Huai. Adam mawhna kiman na nisim mawhna kici khempeuh panin Pasian Tapa Jesu sisan hangin Pasian na mawhna maisak in ta hi. Pianpih mawhna kipan kha mawhna, lungsim mawh, ngamtat mawhna khempeuh Pasian Tapa sisan hangin i mawhna khempeuh kimaisak ta hi. Mai khin a men bawl leuleu ding a kilawm dia. A kibawl, a kilawm dia. Tangval pan mi a thatthat nuam lai dia. Thong khawngah a kitahtah dia. Na mawhna kimaisak a men mawh maipa bat om pah lel in. Mawhna pan kisiangthosak a men a siangtho man nungta pah lel in. Pasian ta na Pasian ta man nungta pah ni. Halleluiah. Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Pasian Tapa sisan manpha maw manpha lo? Jesu na sisan kua pia? Jesu a sisan tawh kua tankhia? Kua tankhia? Kua tankhia? Tun kua suakta? Na mawhna om lai maw om nawn lo? Na hoih lo hangin Pasian na mawhna mai ci hi. Am pasi ta lo. Hoih lo napi in a mawhna mai hi ve, mai ve. Na mel ngel hi lo kai maw? Hong mu ngei dektak ve maw? I tel liang guai. Jesu sisan manpha maw manpha lo? Tua le Jesu sisan pen kua a dinga luang? Kua a dinga luang? Kua a dinga luang? Kua a dinga luang? Halleluiah. Sisan manpha, sisan tung manpha. Lai sa ngei a. Ka tawpna khat a ngen ding hi. 93 kumin Tuitha crusade ka pawl uh leh Khalkhate nungak khat ramtang ci hi bang dan a sam i tan hi sang tom zaw deuh. A ngo dan zong kibang, amah tawm ngo zaw deuh. Teci pang ding hong pai hi nah. Teci ka pansuk le misi khat hong om in ah tua lai hun khat zangsa. Amah vantung kongkhak pan hong ciahsuk kik nuai ve. Sia tho kik maw? Misi tho kik in ah. Hong gen dan, ka luzang vot in, ka khenuai vot in, a vot hong kituan, ka dim hong tawh tak ciang, ka pumpi sung pan a ka paikhia hi. Ka paikhiat phetin, ka vei ka takah, vantung mite leng leng, vantung kongkhak tunpih ci. Vantung kongkhak kongvang 12 om in, tua kongvang 12te tungah Israel nam 12te min sisan tawh ki-at hi ci. Kongvang cing khat ciat nuntakna laibu khat ciat tawi zaw hi ci. Kong hong lian in en o nau ka nau, piangthakte Pasian tate hong ensak a hoih dan. Lai vantung hoihna leitung tua tawh kibang ci bang thei lo ci, tehpih dom vet lo ci vantung hoihna maw. Music la om lo, a gin dan hih bang a om liapluap lo. Hih bang man zaihzaih zong om se lo ci a. La hong sa zen, bang la sa hiam cih leh, Jesu sisan phatna la le Halleluiah ci hi. Vantung na tun tak ciang Jesu sisan phatna la kisa lai ding ahi. Sisan luanna Pasian khut Te Jesu khut pawn na lawng ta ding a, tua tak ciang itna kim ta ding hi. La sa ia nop tuak mahmah. Maitai thei mahmah. Hih hoih zaw ci om lo ci ahi ve. Khatvei a crusade bawl le mun khat ah ka pai leh, ka tun ni le kei pai thei, lawmte pai. A zing ciang ka pai, nupi a innteknu lungdam, "U siapa, nang tung maw, kong it a ka mitmul sau zawze, no, a hoih ta hoih lo tong pai maw?" Zin muak dan a tuamtuam. A hoih ta hoih lo tong pai maw ci maw? Tua le pi nang ke hoih lam maw, a hoih lo lam? Lungdam a na pahkhia leng e, ci saisai. A hoih ta hoih lo tong pai nei bang ci. Hoih lua kisai mahmah lo. Lut phei de ka kithawi lian leh, vantung kongcing pan na min bang hiam hong dong lian. Ramtang ka ci, hong en in thum vei tak ciang ka min om lo. Ka min om lo tak amah zong maitai zo nawn kei ci. Na min om lo, bang hang om lo hiam? Ka pawlpi FCM hi. Khawng ka cih ngawp leh, hih lai pawlpi om lo hi ci ka awi dan. Pawlpi khawng kipsak pihpih kei bang uai. Hih khawng a thupi ka sak, pawlpi om lo, khat phuak ziau. Tua ta mi khempeuh Pasian pia thei hi ve. Thupi ka sak maw. Hih khawng a, Tuilang AG pawlpi khawng a dendam haw lai vai mahmah. Kuang pai dih khawng tuai leh. Tua leh ka min om lo. Na min om lo hi, lut khuan om lo. Hong khak ziau maw, kong khak ziau. Ka lungleng lua, lasakte la ka bilkha za, a maite tang ka bilkha luai kei. Ka nau khuakha hong cin ka khuakha la meikuang a theihsa. Muh khop la meikuang leng to ci zen. Leng pei mah kihual to nau tua meikuang kihual in a khamangtangte hual to ziah zang ke suk in hong a phei ngat a suk ngat to ngat to. Tui duh dangtak na lua sa lua cih kitamzak pen ci. Tua tak ciangin ah, tua le Topa, Israel mite bek lut hi ding maw? Hi la Israel-te nam nih, Israel nam sawm le nam nihte min a ki-at. Israel-te bek lut thei ding maw? Ka ci lo. Kua minam, kua pawl ci om loin, Jesu san hanga mawhna kisawp siang khempeuh lut thei ding hi. Halleluiah! Bang hang hiam cih leh vantung pen siangtho pen mun a mawhna na kilut thei lo hi. Pasian omna siangtho mun a mawhna ta kilut thei lo a, na om theih nading a sisan ta mun om, na mawhna hong sawp siang phot ahi. Tua mawh sawp siang cin na ngai bia leh. Kei za hi ci o. Pasian mawh maisakna kei za hi ci o. Halleluiah. Na mawhna vantung na lutphih theih lohna, Isai a lian 64 a neu 6na sungah Pasian muhna le Pasian mai bangzah dong thanghuai hiam cih leh hong zui vo. Isai, Isaiah a lian 64 a neu 6. Kote ngamtat phate pen numeite nildalna sang kihuai zaw hi. Hebia lai, Hebia pau ah hi lian ci ai ve Sia Kham Khual in ah. Hong zia lai bo, note ngamtat phate pen numeite nindalna sangin thah kihuai zaw hi. Thanghuai zaw hi. Ahi pi tak Pasian kiang i tung thei dia? Tung thei na man sawp siang phot kul. Ezekiel ci bo le, a lian 36, a neu 17. Note ngamtat phate pen numeite nin sangin kihuai ka sa zaw hi. Numeite nindal sangin, numeite nindalna sangin thanghuai ka sa zaw hi. Pasian muhna le Pasian mai hih zah dong a thanghuai hi a. Hih teng khempeuh a Tapa sisan tawh hong siangsak hi, Topa'n ci hi. Halleluiah. Johan ci bo le, Johan masa a lian 1, a neu 7. A Tapa Jesu si in eite mawhna khempeuh panin hong sawpsiang hi. A Tapa Jesu si in eite mawhna khempeuh panin hong sawpsiang hi. Halleluiah. Hih zah dongah na mawhna a kihuai, a thanghuai Pasian in a Tapa sisan tawh hong sawpsiang ci hi. Lai Siangtho ah Pasian in ci hi. A man dia? Man maw, man lo ding? Lai Siangtho kua kammal? Pasian kammal in ci hi. Lai Siangtho Pasian hong ci hi. Tua ahih man siang hih zah dongah kihuai mah taleh, thanghuai mah taleh, Jesu sisan a Pasian hong mawh khempeuh maisak a hong siangthosak hi. Tua mawhmaina thu kong puak hi. Tua mawhmaina thu kong puak hi. Halleluiah. I lungdam eng guai. Kua mawhna mai? Kua mawhna siang? A mawhna siang ahih man a dan om lai dia? A dan pen Jesu in thuak hi. Ka mopi cancer natna dam leh a si dia? Ka mopi cancer natna, a naubu cancer dam leh a si dia? Bang hang a si? Cancer natna in sisak a, a itna ngaihte tawh hong kikhenkhiatsak hi. Ahi hang a kha si lo hi. Tuni-in cancer natna sa a lauhuai zaw, na mawhna khempeuh panin Jesu in hong tanin, tua sisan a Pasian na mawhna maisak, hong siangthosak ci-in Lai Siangtho hong gen hi. Lai Siangtho ah Topa in hong gen hi. Nang hoih maw hoih lo, nang ngamta leh kidon hong kingen hi kei. Adam mawhna mi khempeuh mawh, Jesu hang mi khempeuh suakta a ci ziau ve leh, Adam le Eva thu bek kingen ahi ve mate. I tel hia? Kha le guai, 11 khawl lian ni mate. Khai, kong puak lungdamna thu hong zui lai va, hoih lohna om lo. A nin bang lo. Tuuno tawh kibang ahi. Khazih manpha bel si tawh note ka tankhia hi ci-in na thei ta un. Hoih lohna om lo. A nin bang lo. Tuuno tawh kibang ahi. Khazih manpha bel si tawh note kitankhia hi ci-in thei ta un. I thei ta hia? Jesu in a sisan tawh kua tankhia? Jesu in a sisan manpha bel tawh kua tankhia? Jesu hangin Pasian kua mawhna maisak? Halleluiah. Jesu tung minthanna om tawntung ta hen. Tua leh Adam tawh kizom lai hia? Adam tawh kisai lai hia? Kizom maw, kizom nawn lo? Kisai nawn lo, kisai nawn lo. Tun Pasian Tapa sisan hangin suahtakna ngah i manin, Johan ci bo leh a lian 8, a neu 36. Tua ahih ciangin Tapa in note hong khahkhia leh a suaktate taktak na hi uh hi. Dena mi thatpa suakta dekdek maw, suakta taktak? Suakta taktak maw, suakta dekdek? Tua mah bang Jesu sisan hangin a suahtak, tun Jesu sisan hangin Tapa in hong khahkhia hi. Pasian Jesu khahkhiate a suaktate taktak hi. Halleluiah. Gupna ngah ing na ci ngam dia tun? I lau lai dia? I lau hia? Khaihuai hi tang en Topa min tawh. Teci hong pangsak man lo dia ahih manin, Adam mawhna a kipan ka mawhna kici khempeuh pan Jesu in a si manpha tawh hong tan hi. Lai Siangtho ciang tua a tatnu a tatpa keimah hi ing a cite khut lam vo leh. Jesu in a sisan tawh a tatpa pen keimah ka hi cite. Khia vo. Tu laitakin tua a mawhna mai ci leh a dan om lai dia? Mawhna mai bek hi kei ve, a dan bei hi ve. A dan bei bek hi kei, vantung tun nading hi ve. Halleluiah. Gupna ngah ai ta ve le tun. Ai dia. Gupna na ngah hia le tun. Hong kihon mah kihon nai lo. Hon khin mah hon nai lo. Suakta mah suakta lo. I lungdamna kikim lo ding hi. I lawpna kikim lo ding hi. I hih bangmah i vek a suakta hi. Na vek un mawhna kimaisak ahi. Tua mawhmaina thu kong puak hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah tawntung ta hen. 11 ciang kingah mata sia. 11 ah ciang khawl ni na. Khai guai tua ciang i tel hia. Khat le khat hong dong. Tua le Jesu san kua a dinga luang? Jesu san kua a dinga luang? Na mawhna bang tawh kimaisak? Puan na sawp uh hia? Bang tawh sawp? Tui bek tawh. Aw, satpiang pate lo dia mate. Siang maw siang lo? Bang hun a siang? Bang a ci ciang siang kici? Sawp siang. A nin om lo tawh ci lo dia mate. I sawpsawp a nin om lai peuh le siang kici thei lo ven. Bia ci bo le, a lian 9, a neu 12, bawngsi hi lo, keelsi hi lo, ama sisan mahmah va kengin, eite adingin a tawntung hotkhiatna ngahsak hi. Bawngsi hi lo, keelsi hi lo, ama si mahmah va kengin, eite adingin a tawntung hotkhiatna ngahsak hi. Bang dong kimang ding ci hotkhiatna? Bang dong kimang ding? A tawn, halleluiah. Si luan kik kikul nawn lo. Hotkhiat kik kikul nawn lo. Bang munah ci bo le, lian 5 a neu 9. Pawl khempeuh, nam khempeuh, pau khempeuh sung panin Pasian adingin na si tawh ne lei-a kumpiza le siampiza na koih hi. Kua ading kilei? Nang ading kua nong lei? Hong zui vo. Pasian adingin na si tawh na lei-a kumpiza le siampiza hong koih hi. Nang kua nong lei? Nang kua nong lei? Kua ading hong lei? Bangzah hong koih? Halleluiah! Leisa nai vel mate. Leisa, leisa. Tua le bangzah man ding nang tun? Hih 3000 man a le bangzah man hi ding? Hih 3000 a kilei bangzah man? Lungkham veve. Hih keyboard 3000 in kilei a man bangzah? 3000 man. Nang kua nang, nang bang tawh kilei? Nang bang tawh kilei? Jesu san bangzah man ding? Jesu san bangzah man ding? Guai, hoihtak ngaihsun o. Na manphat lam tel lecin na uh bang zang ngam lo ding na hi. Pasian a neih lam tel lecin maw, ut bang kingamta thei nawn lo ahi. Kei pen Jesu in Pasian hong leisa ka hih manin Pasian deih lo a nuntak ding pen hi thei nawn lo. Kisin toh kul ahi ve. Halleluiah. Tun nungak mate note ngel. Nang nungak lai. Nang hi nawn lo. Tangval khawng teh kimawl thei leu teh mate. Lamsiau thei leu teh mate. Nungak le tangval a ngei nai ve. Pasal nei le ci tua a kingah de. Pasal nei ta khat khawng nen, ta nih khawng nen, tangval khawng teh kimawlmawl le cin lem nawn lo. Nungak hi nawn lo. Mi nong lei, Pasal khat hong lei, amah hong lei khin. A zi suak le men ah mi zi bang a nuntak kul ahi ve mate. Tu nang mi mawh hi nawn lo. Hong lei khin. Jesu in Pasian hong lei khin. Hong lei ahih man hong zui vo, Roma a lian 7, a neu 4. Ute naute aw, mi khat a kici a thokikpa zi nei uh hi. A thokikpa zi nei uh hi. Sihna pan a thokik kua? Jesu Gumpa Topa na san le Jesu zi na hi. Jesu zi na, Pasian mo na hi. Halleluiah. Mangmuhna lian 19, Jeremiah lian 2 neu 2na sungah na mo thak lai-a nong kipiakna a ci ve leh. I tel hiang uai. Nupite khawng mo thak dan nungta lai mah peuhmah leh kua kitawng ngei ding. Tun bel pasal khawng a uk ngawp bel om thei cin ah. Na kiten sawn nai lo. Na pa din mo thak ahi mate. Mo thak, nang a din kua? Na zi. Na ut bang, a ut bang ngam ta le na lung a kim dia. Ka lawng ngam dia. Pai le ka le. Tua na, na hih pen ka lawmnu ci ni maw? Ka zi ci. Heh kei aw. Heh kei aw. Hong pai deuh lam. Hih pen ka zi hi ding. Tun bang meh lei ding, zing an meh ding bang lei ding, zi ah. Pai, bang, i lei dia, pai, pai ne. Ka zi tawh lam siausiau, 100 kaikai le kilawm dia. Na lung a kim dia. Uai piangthakte tua bang kinungta thei e. Thusiam mahmah ci. Pala. Tangval teng eng man ai ve ka kan. A lo, a ngah zawh lo tun ken lawng kha kai ve la. I te liang huai tun hong kilei khin ai ve. A pa dang lei khin ai ve. Jesu sang o. A sisan belbel hong tan ahi. Hong tan ngiat ahi. Sih tawntungna mawhna hanga mawhna a siahuai zia, a lauhuai zia mawhna a thuak dan panin Jesu in a si manpha tawh hong tan, nang lilian hong tan ahi. Jesu tan nang ciktek ahi. Thupi ngaihsut o. Pasian Tapa sisan pen nang a ding luang ahi. Nang lilian a luang ahi. Na mawhmai nading luang ahi. Na suahtakna sisan ahi. Hih mah ci o. Vok si bangin luangsak kei ni. Ngan sisan bangin luang mawksak kei ni. Ngan sisan luang man ngaihsun mawk kei ni. Man kiamsak kei ni. Sih tawntungna ding pan hong tatkhiatna sisan hi. Tua ahih manin Pasian Tapa sisan hangin kei tun gupna ngah hi. Jesu Gumpa Topan ka sang hi na cih leh Jesu zi nei ta hi. Jesu na hi a, ziah mei tungah mopihna pawi kibawlsan ding hi. Topa in tha na ngah ta hen. Tua dong tak hi ve Jesu hong tatkhiat, hampha lua, hampha lua. Hampha lua. Hih lai-ah hih khua sunga, hih ngam sunga mi tam hih zah lakah Jesu na phawk kha hampha kisa uh. Tayin tha zah deuhdeuh a neite, tuate in Jesu thei kha lo ahi. Tuni Jesu na theih hampha kisa in. Hampha kisa in. Halleluiah. Ka tawpna dingah Pasian kuate hampha sa hiam cih leh, Roma a lian 4 ci bawl leh, a neu 7, 8. Pasian in a mawhna a maisak mite le a mawhna a selcipsak mite mi hamphate ahi hi. Pasian in a mawhna a maisak mite le a mawhna a selcipsak mite, thupha ngah mite, mi hamphate ahi hi. Ei Lai Siangtho sung thupha ci-in ah Paite ta khawng mi hampha ci hi. Hampha na hi aw, ya mi neihsate eng eng mah ni. A hiang den ciang bei thei. Den ciang bei thei. Leitung khempeuh na ngan den ciang a bei thei thu na hi a, mihingte to lo mahmah hi ve. Den ciang na nuntak bei hen phamawh kei, na om nading mun tun tel ta teh. Halleluiah. Meikuang tawh kipelh maw, kipelh lo? Kipelh maw, kipelh lo? Hih meikuang hell ah kum 1000 val thuak ding a, meilipi a tawh tuk thuan hih dan panin Jesu in hong tatkhia ta hi. Hong tankhia hi. Hong tankhia hi. A sisan manpha bel ta nangmah hong tankhia in hong suaktasak hi. Na mawhna kimaisak hi. Na up ninin Pasian ta na hi hi. Na up hun ninin nuntak tawntung a ngah na hi hi. Halleluiah. Tua Jesu na san leh vangam na ngah hi. Numeite hampha khasak tun no inn luah maw? Tun a neih khempeuh hih nu luah ding maw? Hamphate. No a inn lamin sumkhia maw? A neipa tenpi ven. A neipa tenpi la a neihsa khe ama hi maw? Numeite hamphat dan maw? Hihte khawng maw? Hei, lam maw? Bunu na le, ciang ngalkap bu khat tenpi la cin bunu hi cia le. Numeite hamphat dan maw? Jesu na tenpi le vangam na ngah hi. Halleluiah! Jesu i ngah hia? I ngah hia? Kei maw khat veivei itna in hong tuam theina. Jesu pen lawm ngaih bang ngai thei kai ve. Ka khitui la peuh kapkap thei kai ve. Deihtak ngaihsun le maw, kawi thei lam kawi nuam mah sing peuh ci zanzan kai ve. Ken it lua hi. Ken it lua hi. Nang na it cia? Nang na it cia? Kha le lungdam e le tut kha le guai. Topa phatna khat la sa dih hang. Kha le tunin na lungsim Topa in deih hi. Na lungsim Topa in en hi. Topa na lungsim mu hi. Tua ahih manin ah Topa kiangah lungsim takpi tawh, Topa, mawh nei keimah nong honkhia hi. Mawh nei keimah nong tankhia hi. Na si manpha bel tawh nong tatkhia kei ka hi. Hong tankhia pa, ken hong nusia zo kei ning. Na khut sung hong kipia ning ci-in ah Topa kiangah a kipia ngam i om dia? I kipia ngam dia? Topa kiang a i kipia ngam om dia? Numeite, na pianna nu nusia, na pianna na pa nusia, na inn na lo nusia, tang pasal khat na belh lungtang tawh Jesu kiang beel in. Na inn le na lote, na beh na phungte, na nusiatna gam, na nusiat ngamna lungtang, na lawmpa na it mah tua khempeuh na nusia ngam hi teh. Tuni-in Jesu adingin na nusia ngam dia? Nusiat ngam i nei dia? I ciang guai. Jesu i cia. Kei nong it leh ka kiang pai in Topa in ci hi. Topa kiang zuan ding tu. A thakin Topa kiang lungdam ko nuam hiam? Sisan pen kei a ding mah hi. Min a um a um kei zong, min a sang a sang kei zong, Pasian Tapa sisan pen keima mawhmaina, keima tat, keima suahtakna hi. Ka lungdam hi ci a thak a phawk peuhmah. Tu Topa kiangah khatvei lungdam ko nuam hiam? Topa, mi tha na ngah tawntung ta hen. Kha le vekin dingto ni. Dena la sak mahmah te. Topa itna lian na lawmlawm. Tua khatvei sa phot dih. Hih sisan phatna la sa hoih takin ah. Tua sisan kei a hi cih mah ngaihsa zungzung kai ve. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Topa itna lungngai lo. Hoihna khat zong nei lo i hi lai hi. I mawh laitang i ci se nai ve. Itna sisan hong luang hi. a hong tan ta. Oh, hong tan ahi ve, sisan tawh hong tan hi ven. A tan hong bawl. Amen. Lamdang e, a hong itna. Dawimangpa ta pan a Pasian tangsuaksak ahi. Topa hong itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luang hi, a hong tan ta. A tan hong bawl lamdang e, lamdang mah ei Topa, a hong itna. Tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lung nop a kimna. Na lung a kim hiam aw, na lung a kim taktak hiam aw? Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Kisaktheih tak mah hi. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw. Kei a ding aw, ka damna tua sisan hi. Eima ut dan, eima ut dan a om in i leng zel a. Hi mai Topa, ka ut hun mawk takin, ka ut a ka ngamta ta khau a. Hong taisan in, hong nungngatsan mah ta leng. Lampiangsakna i om zong, dawimangpa ukna sungah mawhna sungah bualin om mah ta leng. Hong zong lai veve. Itna dang a om lo e. Halleluiah, amen. Itna tawh nang it ahi. Sisan ahi ka lung nop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw, ka damna tua sisan hi. Mihingte it vang, mihingte it vangin nangmah itna vang a hong thuak a. Nangmah itna vangin gentheihna thuak, gimna tawlna thuak, bawlsiatna thuak hi. A damsak ta. A sisan tawh na mawhna maisak in. A liamma na nangmah na pumpi damsak hi. Oh, an kulul a kilui hi. Kua teng ne ding, kua teng dawn ding, kua teng zuan ding. Hey, halleluiah, amen, amen. Oh, haba la ba ka si. Ai, sha la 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 ba ka. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw, ka damna tua sisan hi. Nute pate, Topa Jesu in nang tung pan lametna lianpi nei hi. Amen. Ka khut en din ka sisan, ka lu en din ka sisan, ka pumpi en din ka sisan. Nang a ding luang hi a, na mawhna dan, Pasian hehna dan pan hong kungtat khiatna sisan hi. Kei nong ui hiam Topa in ci hi. Ka si khempeuh na le ka bua hi, nong ui taktak hiam Topa in ci. Johan, Lungdam Johan lian 21, na 15 ah, Johan tapa Simon aw, hih mite it sangin nang nong it zaw hiam Topa in ci hi. Hih leitung nate sangin, khamlo nate sangin kei nong it zaw hiam Topa in ci hi. Ka si khempeuh hong pungkung lua hi. Ka sisan luangin nangmah kong tankhia hi. Ka nuntakna liam le bai tawh nangmah ading ka kipia hi. Hih zah ciang nang ading kong sepsak hi. Nong it hiam Topa'n ci hi. Na it taktak le Topa na it ding lametna lianpi nei hi. Amen. Nang tung lametna kham le ngunte lamen masa kei. Na it ding Topa lamen pen hi. Amen. Ken Topa it cing. Kei a dinga a si khempeuh hong bawh ngampa Jesu ken it cing. Mawhna dan pan a si khempeuh tawh hong tankhiapa Jesu ken it cing. Sih nading mawhna dan pan hong honkhiapa Jesu it taktak ing. It cing ci-a Topa a it teng, hih Pasian sisan phatna la i sa lai dinga, tua i sak sungin ah ken Topa it mah hing ci-a a it a, hong tankhiapa hi, hong honkhiapa hi, hong gumpa hi, hong it cing ci-a itna na lah nadingin ah a mai dong pai inla Topa kiangah lungdam ko nuam hi hang. Khat vei la sa lai ni. Pasian Jesu na it taktakna hong kilangkhiasak in. Piangthak nai lo, piangthak lo ci keng, tuni-in i vekin Jesu na sisan tawh tankhia zo in. A beisa na it zawh kei khak leh zong, tun nang tungah Topa'n na it ding lamen hi. Nang na it zawh leh aman hong it teitei hi. Na it loh leh aman hong it teitei hi. Na it loh leh Topa'n it lailai hi. A ngei bangbang it it hi. Amah itna sisan luangkhiasak hi. A beisa na it zawh kei khak leh zong, tuni-in Topa kiang pai in. Itna tawh Topa'n dim ding hi. Lungkim pi in aw, lungkim in aw. A mai takpi ahi. A sisan luangkhia takpi mah hi. Lungkim in om hi ciah tawh. Nong it ciam ka dungtang tanu tapate, na dang khempeuh sang kei nong it zaw hiam? Na dang khempeuh sang kei nong it zaw hiam? Mi nong it sang kei nang nong it zaw hiam? Na it ding Topa lungkim in pen. Na it ding Topa deih pen hi. Topa na it ding Topa deih pen hi. Lut bangmah no hang in Topa, ama na itna, hong itna bei lo ahi. Hong itna kiam tuan lo ahi. Oh, hong itpa, hong itpa Jesu na tu lungdam Topa. Nang hong zong zong, zia om ing ci o, zia om ing. Hong it mang na cih ding Topa'n lamen hi. Aman a om a itna tawh dim kik ding a, na thahat kik, na upna khang kik ding a, na lungdamna khang kik hi. Sisan ahi ka lungdam a kimna. Lungkim hi ciah tawh. Nangmah tatna sisan na suahtakna sisan hi. Na mawhna khempeuh kimaina sisan hi. Pasian a thanghuai mahmah na mawhna hong silsiangsak hi. Na mawhna khempeuh hong siangsak hi. Tua hangin hong it in Topa'n ci hi. Kei a ding aw, hi mah ahi ve. Nangmah mawhmaina ahi. Ka damna tua sisan hi. Mihingte it vangin aw. Mihingte it vangin aw. Nangmah itna vang, nangmah itna vang. A sisan luang pen nangmah hong itna hang ahi ve. A kibatolna khempeuh nangmah hong itna hang ahi ve. Hih sangin it zawh ding Topa'n itna dang nei nawn lo ahi. Hong it behbeh thei nawn lo ahih man, a tawp thei lo itna tawh hong it khin ahi. Hong it behna ding om nawn lo, a si ding om khin ta. Pasian a Tapa khat bek a piak lo nang it hi. Hong it zawh na tatu dang om nawn lo. Oh, hi mai tawh ci. Lungkim aw, na suahtakna, na suahtakna hi maw? Lungkim aw, na mawhmaina hi. Meikuang sung pan hong tatkhiatna hi. Hell sung tun hong tatkhiatna hi. Pasian hehna hong tatkhiatna hi. Oh, hong tatpa Jesu. Abba, Rabbi, di Father, my sin. Na kha mite hong ci en la, singlamteh tungah Jesu thaipa. naupang note, Jesu singlamteh tungah a sisan tawh hong tansia khin zo. Hell khuk tungah hong tansia khin zo. Hia ding aw ka damna, tua sisan hi. Na khut hong lam un, nute pate lo, na khut hong lam to un, Topa mai-ah. Topa mai na khut lam to in, Topan mu nuam hi. Aman khut hong zamzam hi. Tua na lap khut maw, hun khat lai mawh na bawlbawl khut ahi ve. Tua na khut lap maw, mawh uh Pasian deih lo a lawnglawng khut ahi ve. Pasian deih lo a sawksa khut ahi ve. Gitlo na bawlbawl khut ahi ve. Tua na khut mawhna hangin Pasian Tapa Jesu khut kikilhcip hi ta zen ahi ve. Tua na khut mawhna Jesu khut kikilhcip ahi. Amen. Jesu khut in thuak ahi. Tua Jesu khut pan luangkhia sisan hangin na khut mawhna mai-in tun Pasian lamah a lam thei pan na hi. Khut siangtho lam thei pan hi. Phawkkhial ken aw, phawkkhial ken aw. Tua na dinna khe maw, mawh na bawl ding a paipai khe ahi ve. Mawh na bawl ding a manlang mahmah a pai khe. Na mawh na dinna maw, na khe mawhna hangin Jesu khe kikilhcip ta zen hi. Mawh nei lo pa khe kikilhcip ta zen hi, na khe mawhna hangin. Jesu khe kikilhcip in, sisan hong luangkhia in, tua na mawhna Pasian maisak hi. Tun Pasian mah kisuang lo tang i ding thei ta hi. Amen. Na mawhna khempeuh kimaisak a, na natna khempeuh kidamsak hi. Mawhna na pante Jesu in hong tankhia, na suakta ta hi. A si manpha tawh hong lei in Pasian a hong hisak hi. Amen. Pasian innkuan suangpi hong suaksak hi. Vangam luah in Topa'n koih ta hi. Meikuang tawh kipehsak ahi. Topa kiang lungdam ko ni. Sihna pan suakta na hi. Hell khuk pan suakta na hi. Vangam luah ding kitankhia hi. Na lungdam, na zah deuh lungdam kong Topa na lungdam a deih hi. Na aw Topa za nuam hi. Na aw Topa za nuam hi. Oh, ha ba la pa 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 pa, ka si sa la la pa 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 pa. Hai sa la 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 pa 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 pa. Re re re. Ka tanu aw, na dang khempeuh sang nong it zaw hi. Ka tanu aw, na dang khempeuh sang nong it zaw hi. Ka tapa aw, na dang khempeuh sang nong it zaw hi. Nong it taktak hiam Topa'n ci. Oh, ha ba di sa la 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 pa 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 ka si. Ai sa la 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 pa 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 pa. Naute a ding singlamteh tawh sihna ka thuak hi. Na sih ban sihna ka thuak hi. Na mawhna puan ka sihna ka thuak hi. Nong it hiam Topa'n ci. Nong it taktak hiam Topa'n ci. Na pasal sang nong it hiam Topa'n ci. Oh, halleluiah, amen. Pa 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 ka si di la la la. Hong it mah in ci maw. Hong it lua in ci, hong it lua in ci. Halleluiah, amen. Sa la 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 la. Hong it lua in ci, hong it lua in ci. Hong it lua in ci, hong it lua in ci Topa kiangah. Tua na kammal in Topa lungdamsak ahi. Ka mawhna hong na bia sang uh hi ci. Nong suahtaksak mah kong hi ci, ci Topa kiangah. It bo, pulak khia, pulak, na itna pulak khia. Na itna pulak khia, na itna pulak khia. Topa'n za nuam, Topa'n za nuam. Oh, ha ba di ba di bi da ba ba di bi sa la ba. Ai sa la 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 pa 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 ka si di sa la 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 pa pa pa. Ai sa la la bi di sa la la pa pa. Hopih lai lo. Na it deng, na itna pulak khia. Na mawhna a maina pulak khia. Na suahtakna thu pulak khia. Tua pan Jesu hi. Hong honkhia pan Jesu hi. Adam mawhna pan honkhia hi. Pianpih mawhna khempeuh maisak hi. Sihna ding pan honkhia hi. Na ngamtat mawhna maisak hi. Na ngaihsut mawhna zong maisak hi. Na mawhna khempeuh maisak hi. Mawhna khempeuh pan hong tankhia hi. Mawhna khempeuh pan honkhia hi. Tua pan Pasian Tapa Jesu hi. Nang sangah it zaw midang Topa'n nei lo hi. Nang sangah it zaw Pasian midang nei tuan lo hi. Leitung nang sangah it zaw midang nei lo hi. Pasian it pa nei, Pasian it nu na hi. Amen. Jesu nang uh it hi. Amen. Jesu nang uh it hi. Amen. Jesu nang uh it hi. Oh, hallelujah. Hong it man a si khempeuh bua hi lai. Hoihte. Jesu nong it man ka nuam pa. Kei hong it hi. Ei mah ve. Kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pa. Kei nangawn hi sia nai nong it. Kei nangawn. Nang nangawn nong it thei zen ve le. Vantung a Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho, hong piak Lai Siangtho sungah hong gen ta. Hong gen kei le thei lo ding hi ve ang. Lai Siangtho sungah thu a ngai pa pen Jesu in kei hong itna bang hi. Hi mah e, hi mah e, Topa i man lian Jesu nong it man ka nuam pa hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pa hi. Kei nangawn. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin. Hong it lailai. Hong it lailai. Ka mangthang hangin. Mangthang hangin. Halleluiah. Jesu nong it ken ka phawk kik a. Ken ka phawk kik a. Amah angsung ka tel kik vengveng ta. Amah angsung ka Oh, halleluiah. Amen. Jesu nong it man ka nuam pa hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pa hi. Kei nangawn hong it hi. Ama phatna teng tawh. A mai ka muhte. La khat bek sa thei ding kici leh. La khat bek sa thei ding hong kici leh. Bang la ka sa zaw diam? Sa zaw diam. Hi lo a ta. Jesu in kei itna mah hi pian dang lo sa. Oh, halleluiah. Jesu nong it man ka nuam. Nuam luang e Jesu. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pa hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a ken zong ka it hi. Jesu nong it a ken zong ka it hi. Itna ngei amah it. Topa lungdam na it tak a Topa lungdam hi. Hi mah e Topa. Tua i ciang hong it takpi ta, hong it taktak. Singlamteh tawh sihna tawh kilak. Singlamteh itna tawh lakkhia hi. Man ka nuam pa hi. Kei hong it hi. Hong it Topa Jesu. Kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pa hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu nong it man. Jesu nong it man ka nuam pa hi. Kei hong it hi, kei hong it hi.